wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, gurée geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukum beliau, lôn tuan lakée meu'ah Bapak hana mungkin tasebutkan satu persatu, mengingat watée hana memungkinkan. Yang sangat lôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Bapak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, dan kepada gurée-gurée lôn tuan yang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada Teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan duek dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan ibu bapak di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala yang insya Allah siat teuk ka lôn tuan sampaikan ubena ileumèe yang sa'ah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadinya seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab mungkin barangkali sebahagian daripada ibu bapak, kakak abang lôn tuan ban bandum, kadang ka pernah ibu bapak deungoe, mungkin kadang kon secara langsung, kadang na awak nyoe deungoe-deungoe lôn bak HP-HP, bak TikTok-TikTok. Kadang teuk teuulang balek, nyoe anggap mantong nyan sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang, kakak yang ka hadir keunoe. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalah ya nyoe tamulai jiju, sebab tanyoe hana treb malam nyoe, siat dong tawoe ju teuk. Ha. Eunteuk takalon. Tanyoe ulang kaji lagi, oh. Jadi, dikatakan di dalam beberapa riwayat bahwa Nabi geutanyoe ibu bapak di-Isra Mi'rajkan oleh Allah nyoe bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin bak 27 buleuen Rajab nyan keuh abang, peristiwa yang agung yang terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang diwakili oleh malaikat Jibril untuk datang menjemput Nabi bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabi geutanyoe Isra wal Mi'raj Senin, Nabi geutanyoe lahé Senin, Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin, Nabi geutanyoe wafeuet geuwoe bak Allah Ta'ala, itu pun bertepatan pada hari Senin. Ban lhée Senin nyan. Lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafeuet pun Senin. Cuman Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, tapi jasad Nabi tanyoe yang mulia ibu bapak geupeukubu lé para sahabat itu bertepatan pada hari Rabu. Senin Nabi tanyoe wafeuet, uroe Rabu baru geupeukubu jasad Nabi tanyoe yang mulia. Senin, Selasa, Rabu, 3 hari jasad Nabi, baru setelah itu dikebumikan. Ha, geuh nyan. Pakon keu jeuet treb that Teungku geupeukubu jasad Nabi tanyoe Teungku? Mapak kuteupeue na lôn inan. Nyoe na lôn mangat lôn tanyong. Jadi lam saboh riwayat geupeugah meunoe, hana geupeukubu ilée jasad Nabi geutanyoe ibu bapak karena gohlom na pemimpin Islam watée nyan. Sebab pemimpin Islam yang sangat adil, seorang pemimpin yang begitu sayang kepada yang dipimpin, bahkan lebih mementingkan yang dipimpin daripada diri pribadi beliau sendiri. Bak watée nyan kembali kepada Allah, seluruh umat Islam, para sahabat Nabi ketika itu berduka. Jadi umat Islam kocar-kacir watée nyan. Umat Islam hana teunang hati watée nyan. Oleh karena demikian, untuk supaya ibu bapak umat Islam nyoe beuna nyang kontrol, bak watée nyan geuangkat keu khalifah, khalifah pertama terpilih, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Lheueh geuangkat Abu Bakar sebagai khalifah, lheueh nyan keuh baru jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikebumikan oleh para sahabatnya. Meunan. Jadi, nyoe Teungku, berarti jeuet tapeukubu manyét treb-treb Teungku, bak tanyoe han jeuet, bak Nabi jeuet. Sabab pakon? Beda jasad Nabi ngon manyét tanyoe. Hana peue apa saban nyan? Jadi manyét Nabi, jasad Nabi yang mulia nyoe geupeumulia lé Allah. Pakon? Karena ketika udeb jasadnya dalam dunia, tubuh Nabi nyoe mengandung roh yang sangat mulia. Jadi, di ketika saboh tubuh mengandung roh yang sangat mulia ketika hidup di dunia, maka tubuh itu pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe saboh tuboh ka geupeumulia lé Allah, tubuh itu tak akan membusuk ditelan oleh masa dan waktu. Ulat han dipeutoe keunan, lalat han dipo keunan, pakon geupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keunan takalon kubu-kubu para ulama-ulama, gurée-gurée tanyoe dilée, ibu bapak. Kadang na lam saboh makbarah perkuburan nyan, keuneuk dipinah makbarah nyan, keuneuk dipinah perkuburan nyan, kemudian lheueh nyan kubu nyoe digali kembali. Di ketika mayat kubur ulama ini digali, watée meunan geukueh, ija kapan mantong lagée biasa, keureunda mantong gohlom leumpo, kemudian lheueh nyan tuboh mantong lagée biasa, padahal beliau telah meninggal ratusan tahun yang telah lewat. Kenapa ini bisa terjadi? Karena jasad nyoe geupeumulia lé Allah. Pakon? Karena selama udeb lam donya, jasad ini mengandung roh yang sangat mulia. Apabila yang terkandung di dalam tubuh nyoe mulia, maka tubuh nyoe akan ikut mulia. Contoh, tanyoe tabloe rukok Samsu dek siteungoh bungkôh, hana sép péng. Tabloe saboh hana péng. Nyang na péng siteungoh bungkôh. Bang, bang jok rukok Samsu siteungoh bungkôh. Atau limong bak. Ka jeuet. Geucok lé po keudè rukok Samsu limong bak geupasoe lam 10 MD. 10 MD. Watée geujok bak tanyoe watée nyan tabayeue Samsu peuet MD. Pakon meuhai yum 10 MD? Karena meuhai asoe nyang di dalam 10 MD nyan sendiri. Geuh nyoe keu roh nyoe deh. Makanya banmandum bandum yang dimuliakan oleh Allah, jasad Nabi boleh dikebumikan telat, tapi untuk umat itu tidak boleh. Karena meunyoe jasad tanyoe bang, tapuprom bèk teugah trép tapeugah, dua woe dua malam jeuet taprom, hana sa teujeuet peumanö lé. Gumbong. Nah. Jadi dah ya. Jadi na padit-padit boh hal Nabi nyoe geuyue peubagah-bagah bak tanyoe. Pertama, meunyoe ka trok watée seumayang, geuyue seumayang. Nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Nyoe ka trok watée leuhô seumayang tanyoe. Lôn keureuja di lahan Teungku kiban, mé ingka seumayang ngon ija seumayang siôn bang. Lheueh tameudodos meunyoe ka trok watée leuhô tawoe seupôt taseumayang ilée. Ié hana Teungku, ié lôn nyan ju. Bèe laén dak Teungku hana masalah. Meunyoe ka nyan bèe dasar ié, tak masalah kita mengambil wudhu di sana. Ié lahan lôn le bui Teungku, bui turi ureueng seumayang. Meunyoe tanyoe teungoh seumayang, yakin geutanyoe hana ipok lé bui. Nyang biasa ipok lé bui awak cu sawét. Itu peue, bui itu peue. Seumayang, nyoe ka trok watée seumayang, seumayang tanyoe. Geuh nyan. Lheueh taseumayang taduek siat tameukupi nyan tacot lom sawét. Tanyoe dada tanyoe lapang, batin tanyoe tenang, rezeki kita akan berkah nantinya. Geuh nyan jih. Dah ya, meunyoe tajak u lahan tawoe u rumoh seumayang kadang jiôh. Ci jok jumé lam tas tanyoe nyan. Lam tas ubit nyan tamé ingka seumayang siôn, ija seumayang siôn. Bajée siôn, bajée seumayang. Untuk khusus seumayang. Hana meusti beubajée koko. Bajée oblong jeuet. Bajée partai jeuet. Na masalah Prabowo deuh Prabowo geuh. Anies, Anies hana masalah. Tanyoe lagée nyan jih. Peue mantong jeuet nyang pokok suci. Meunan, mayang tanyoe. Keucuali taseumayang jamaah hanteuk, makruh tapakék bajée nyang meugambar. Sibuk gob inan kadang tanyoe. Allahu Akbar, bajée Ganjar, ilikot gambar Ganjar. Mau ureueng ilikot? Ya tatok Prabowo, hana jeulaih, ha. Itanyoe paih taseumayang até gob hana timang. Meunan maka meunyoe bajée-bajée partai, dak jeuet bèk tamé meuseujid. Hana laén Teungku cit nyan nyang na, mé ju. Bèk gara-gara hana bajée laén hana gadôh jak masjid. Peugah lé Teungku, Teungku meunyoe pakék bajée meugambar Teungku, nyoe makruh huköm jih. Lôn bajée lôn meugambar mandum, hana gadôh jak masjid. Bèk lagée nyan, jak ju. Man lalée gob laén Teungku bak lalée lé. Dong nyoe saf likot. Saf likot hana soe beurani dong Teungku, pakri lôn galak saf keue, adong ju. Peureulèe keu imum, dong keu imum ju. Hana masalah jih. Nyang pokok meuseujid bèk pri. Jak. Meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang tanyoe. Ha, geutanyoe geuyue lé Nabi beubagah-bagah. Nyang keudua, meunyoe tanyoe na raseuki, seumeuntara tanyoe na sangkot utang piutang. Nyoe na sangkot utang piutang ngon saudara tanyoe nyang laén. Maka bayeue utang tanyoe, bang. Bayeue ju utang tanyoe, kakak, meunyoe ka na raseuki. Nyoe umpama uroe nyoe na péng 1 juta, utang tanyoe 3 juta, tôb laju ilée 800, tinggai 200 untuk keu beulanja tanyoe. Bék tapeueunteuk tapeusingoh beungoh, tatakot kon meunan. Eunteuk meunyoe tapeueunteuk tapeusingoh beungoh, uang ini akan habis, utang juga tak akan pernah terbayarkan. Lôn peureulée péng, Teungku. Abang ibu dan bandum mesti kita tahu dan kita ingat. Yoh mantong tuboh dalam nyawöng. Di dalam tuboh yoh tamong nyawöng dalam tuboh tanyoe. Nyoe soe mantong peureulée keu péng. Adak beusaboh-saboh teuk nafah tanyoe, teutap mantong peureulée keu péng. Peureulée keu péng. Maka meunyoe duek peureulée, si peureulée. Kapan manusia ini tak butuh lagi kepada uang? Setelah mulutnya disumpal dengan tanah. Kapan itu? Setelah dikuburkan di dalam tanah nantinya. Makanya bapak kakak lôn tuan ban bandum, bapak, meunyoe teukeudi na utang, na raseuki, bayeue ju utang. Bék meusöm daripada utang, bang. Nyang utang han akan dipeuleueh tanyoe dari dunia sampai ke akhirat nanti. Kalau di akhirat tabayeue utang singoh, ngon amalan tabayeue, ngon seumayang, ngon puasa tanyoe, ngon nyan tabayeue utang singoh idéh di akhirat. Untuk soe tabayeue, Teungku? Yaitu untuk ureuëng teumpat tameu-utang. Makanya geuhnyan, bang. Jadi, utang nyoe ketika kita bayar di dunia sama dengan apa yang kita ambil ke bak ureuëng laén nyan. Tapi ketika kita bayar di akhirat, maka utang itu akan mahal harganya nanti ketika kita bayar. Pakon? Karena ngon amalan nyang tabayeue. Amalan nyang tapeubuet dalam donya nyoe, kakak ibu, bék tapike bang ka geuteurimong mandum. Kalau maksiat ka pasti geutuléh desya lé Allah Taala. Kalau amalan, belum tentu Allah Taala menuliskan pahala buat kita. Nyang ka teupiléh singoh, nyang ka teusortir amalan nyang geuteurimong lé Allah, nyang keuh ngon amalan nyan tabayeue utang tanyoe di akhirat. Meunyoe amalan tanyoe hana kiban, Teungku, desya teumpat tameu-utang nyan tacok keu tanyoe. Lôn mutang bak awak nyoe, hana lôn bayeue, maté lôn. Ayo, singoh seumayang lôn, lôn jok keu awak nyoe. Meunyoe lôn hana pahala seumayang kiban, desya awak nyoe cok keu lôn, jok keu lôn. Nyang keuh lagée nyan singoh di akhirat. Maka karena demikian, kakak-kakak droe bandum, ya, dak jeuet bagi kakak ibu-ibu nyang terutama ya inong-inong nyang na meusangkot ngon simpan pinjam, nyang na meusangkot ngon péng koperasi, bayeue. Bék nyang peuturot ah. Hana sép si awak ngon nyan. Bayeue ju. Ilôn na péng Teungku biôk jinoe Teungku kiban, bayeue beuhabéh ju. Kalau na awak nyang meusangkot ngon koperasi, na meusangkot awak nyoe ngon simpan pinjam, umpama, bayeue beuhabéh, bayeue ju beuhabéh, singoh bék cok lé. Meunyoe meukarat, nyan hom. Andai ada peugah dak bék keunan jih. Nyang péng mujong teutap ha. Aduh. Ada peugah beuh, tapi ada hok tajok lé. Nah, ya. Itu kalau ka na péng, bayeue utang banyak. Bayeue utang banyak. Biôk-biôk, cicil utang kita sikit demi sedikit, cicil. Ah, meunan. Bék plueng-plueng dak bayeue utang. Nyoe, trok ureuëng tunggée utang teubiet bak likot. Na nyang na beranggapan, na nyang berencana membunuh orang tempat kita berutang. Oh ya Allah, ya Karim. Nyang kejadian baru nyoe di Banda Aceh kon karena utang. Inoe keu gob yo iputang péng bak gob laén. Kita tunggée parang ipeuék di tanyoe. Makanya nyoe abang-abang lôn nyang pernah bang putang péng bak gob laén bang. Sigoe tunggée hana ibayeue, ta-WA hana ibalah, tatelepon hana diangkat. Bék bang telepon lé, preh di akhirat singoh. Tambong syeuruga bang kadang ngon péng utang. Preh-preh nong nyan. Oh, hai tanyoe Teungku. Ah, meunyoe hai tunggée aju. Mai dah penuh pakat. Ma meunyoe hai bagaimana ku peugah ma. Nah, ya ni. Kemudian nyang keulhèe, geuyue peubagah lé Nabi tanyoe toh, aneuk inong meunyoe na di rumoh tanyoe ka baligh, sudah usia baligh, na ureueng teuka, ajok ju. Bila lewat moto balik. Lepas. Tanyoe binéh jalan je lagèe nyoe agak. Bila lewat moto balik. Geutanyoe na aneuk gadih di rumoh, ka balek, ka jatah untuk meukawen. Na ureueng teuka, ajok ju. Tulak ju. Tapi kalon-kalon cit ureueng teuka nyan. Kadang cit pancuri tujoh. Jikalon bak mata, kon na turi tanyoe meunyoe burik lagèe mata kleueng nyan, na peukara na. Ureueng trok rumoh tanyoe wiwi uneun ateueh-ateueh yub ikalon nyan peue takarat. 3 minggu habéh peue nyang na. Ureueng meudoa keu tuan bagah meuninggai nyang geupeudok tanyoe. Ayo. Meunyoe na ureueng teuka, jok ju. Meunyoe ka cocok, jok ju. Teurimong ju. Sebab kon peulaén. Jangan kalian memilah dan memilih. Pakon? Apabila sidroe aneuk inong ka balek, han tapeukawen, dipeubuet maksiat han tajaga, dosa seorang anak perempuan yang dilakukan ketika itu, kedua orang tuanya akan ikut menanggung dosa yang dilakukan oleh seorang anak perempuan tersebut. Geuh nyan. Ma meunyoe ék tajaga, hana masalah. Meunyoe han ék tajaga, desya nyang peubuet lé aneuk inong, tanyoe ureueng cit akan ikut mupalét bah. Tanyoe teungoh teungeut, hana khitab desya tanyoe teungoh teungeut, hana khitab tanyoe teungoh teungeut. Tanyoe meunyoe teungoh teungeut nyan ibu bapak teukeudi tacok ata gob lam teungeut, nyan hana rôh keu desya tanyoe. Mana ureueng cok ata gob lam teungeut? Meunyoe na, hana jeuet keu desya, ha kan? Lewat watèe seumayang, tanyoe teungeut cit memang han jaga, hana geupeudesya lé Allah Taala. Tapi, kalau aneuk nyang peubuet desya, walaupun seorang ayah sedang tertidur dan ibunya, tetap dosa akan mengalir kepada kedua orang tuanya, walau mak ngon ayah teungoh teungeut watèe nyan. Tapi meunyoe na ureueng teuka jok ju. Ha. Hana ureueng teuka kiban teungku, peutaba ju. Iji nyoe, bang, nyoe kon masa peulagot-lagot barang kon. Ini bukan satu aib. Nyoe bukan satu celaan. Apalagi tanyoe sidroe ureueng tuha. Lewat moto aja. Lewat moto lah. Di sini promosi ji. Mana lah hana jeuet piep rukok. Meunyoe jeuet piep rukok dah tiba. Hana adab sagai tanyoe ratai kon. Lewat saudara tanyoe, nyan teuk mangat, jeuet mangat video. Ni. Nabi Syu'aib, Nabi Syu'aib, nabi. Kon ureueng biasa, nabi. Geupeutaba aneuk geuh nyan Sapura keu Nabi Musa. Nyan keu nabi tu kuasa ma ayah. Geutanyoe ureueng biasa peutaba ma bak ureueng biasa. Nabi peutaba bak nabi. Iji meunan, apalagi bagi tanyoe ureueng tuha meunyoe na teungku-teungku di gampông nyang gohlom meukawen, sunnah bagi kita tapeutaba aneuk keu orang-orang yang saleh adanya. Pakon? Karena meunyoe ureueng nyang saleh dimeukawen ngon aneuk tanyoe, walaupun dia menantu kita, doanya juga tak akan tanpa hijab di sisi Allah untuk kita nantinya. Pakon? Walaupun nyan meuleuntée bak posisi aneuk tanyoe cit. Na teungku-teungku di gampông payek-payek, buta-buta, hana meukawen lom, peutaba ju. Oh, mantong lagèe nyoe. Majelis taklim kayém, kemudian imum carông, su laga, malém. Kon lagèe nyan, malém. Taba ju teungku, tanyong lé. Ka lheueh meukawen, Bu? Gohlom. Kalon KTP lé. Peuriksa KTP, bèk awak nyan pike teungku gèt mandum. Na si nyang bukhé. Nyan lakèe meu'ah deh teungku-teungku lé. Betapa banyak teungku-teungku menyembunyikan dia telah menikah supaya meuteumé saboh tu. Kalon KTP. KTP, Bu? Belum kawin, adik, oh. Geuh nyoe teungku na reuncana teungku meukawen teungku. Gohlom na péng makcik. Meukawen na reuncana? Kon péng hana, meukawen na reuncana? Kon péng hana. Meukawen. Kon reuncana cit ka reuncana makcik, nyang lé letting lôn ka dua boh sapoe aneuk lôn gohlom. Ngon aneuk makcik dong jeuet. Iya nyan. Tapi nyoe bèk ka kheun-kheun bak gob, malèe makcik. Dua-dua tanyoe dong. Ngon aneuk makcik jeuet. Mah hana péng makcik kiban. Jeulamé makcik jok rot likot. Pokok item. Nyan. Meunyoe geuh nyan tem, lanjut. Maka tanyoe bèk meuhai-meuhai that jeulamé nyoe, ibu-ibu ya. Meunyoe na trok teungku-teungku atau pemuda nyang baik-baik di gampông tanyoe nyoe memang pemuda gét-gét, hana tom melakukan satu kesalahan apapun, hana ganji, hana batat di gampông. Meunyoe trok jak kalon aneuk tanyoe, bèk meuhai-meuhai dak jeulamé. Lé-lé si manyam jinoe. Nyoe turi. Putôh seumangat kamoe nyang gohlom ho. Nyang gohlom teupeunuwoe. Gohlom teupeunuwoe. Peunuwoe tanyoe jinoe ka meueu, ka meukalon-kalon, siujoe kalon. Hadeup tanyoe ngon peunuwoe. Maka nyoe adék-adék nyang gohlom-gohlom meukawen, dek, bèk kalon-kalon peunuwoe gob, putôh seumangat tanyoe meukawen. Bajèe trok bak peuet pasang, limong pasang, na nyang bajèe nyan keu watèe jak intat linto gob dong jak pakèk singoh. Man hanjeuet pakèk seulangké, pakèk-pakèk peunuwoe teungku, jeuet, jeuet. Saidina Ali ketika menikah dengan Fatimah, beliau juga na peunuwoe. Na juga peunuwoe. Na peunuwoe. Tapi beda ngon peunuwoe tanyoe jinoe. Peunuwoe Saidina Ali dilèe, ibu bapak droe ban bandum, satu bantal dari serabut kurma. Saboh bantai dari tapéh kurma, serabut kurma. Kemudian satu helai selendang. Saboh sak gandum. Alèe saboh. Alèe, dua alèe, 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 alèe. Ha. Alèe saboh. Nyang keunan keu peunuwoe. Man meunyoe jinoe alèe tapuwoe keu peunuwoe, seulamat rasa linto. Kumong keunong tu linto malam singoh. Keunong peunuwoe. Cuman nyang keu, sebab tanyoe ka meuadat-adat meukalon-kalon. Kamoe nyoe nyang gohlom-gohlom meukawen meusti kamoe peuna cit. Meuutang-utang kamoe. Keubanyakan kamoe nyang meukawen teudong lam utang daga. Oleh awak nyoe teupeue. Kamoe kon ureueng na mandum. Nyoe adék-adék nyang muda-muda nyoe kadang-kadang peusapat meuh 10 manyam. Nyang keu khanuri gohlom upat dah. Keu peunuwoe cit hana peue tanyong. Kadang-kadang na seubahagian meurupée-rupée. Jadi oleh karena demikian, leumah meuhai dak jeulamé keunan. Kon makna jih murahan. Sebaik-baik wanita, yaitu wanita yang subur dan murah dan rendah maharnya. Bukon satu aib nyang tapeumiyueb jeulamé, ya. Jadi tanyoe kon tapeurayeuk jeulamé, 20 manyam, 15 manyam, 15 10, 15 20. Teuhadé linto. Pulang dari lé silangké, ka geuteurimong, padit jeulamé bang, 15 20. Ah, man. Persiapan 7 manyam, 15 20 pat tacok. Bèk. Ai teungku, sebab kon aneuk teungku. Sebab kon aneuk lôn keu lôn kheun. Meunyoe aneuk lôn puwéh lôn kheun, ma lôn kheun ma bak lôn lom. Seng noh ayo. Ai teungku bak teungku peugah. Ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Awak laén ka idéh peugah. Bèk manyang-manyang dah. Cobalah ya. Tanyoe kadang-kadang ibu bapak na, kadang teuk aneuk agam. Ai kan, tanyoe na aneuk inong, na aneuk agam. Coba anak kita ingin datang ke rumah si pulan tu, aja jeulamé, peugah jeulamé nyoe duek. Cuba kalon, meupot-pot nyan. Meupot-pot nyan. Sang lagak dah ih. Dia ureueng kaya. Nyang tiong nyoe pi lagèe nyan. Hana nyan bèk pulang péng. Teukarat. Meunyoe na ikui pulang untuk lôn kawin, ho. Nyoe jipapé aja tambah lagèe tanyoe. Meupot-pot tanyoe. Lagèe nyan keu gak meupot-pot keu tanyoe, dia dapur, inong, ya. Ye. Maka jok pengalaman tu tanyoe, maka jok pelajaran. Kasihlah sikit. Nyan ingat, agam ka kurang nyoe. Walaupun meuhai nyoe. Teuleyak tanyoe. Inong ngon agam sa bandeng lé nyoe. Nyoe malam nyoe sibagai contoh ramé agam ngon inong. Nyang lahé di rumoh sakét ramé inong. Nyang aneuk-aneuk miet lahé di rumoh sakét ramé inong. Nyang meuninggai lam gampông ramé agam. Tahu kalon? Nyang meurando i gampông tanyoe inoe, nyang meurando agam nyang ramé peue meurando inong. Bèk awak nyoe pike ramé dak kamoe agam. Dua uroe teuk keu barang anti kamoe. Peungayu. Wak puana tengok. Ba. Dari mana nyoe? Ayo lah. Beda-beda rezeki bak jeulamé. Tak takut ke rumah agam. Hana lé agam. Padit ramé ureueng inong meurando i gampông hana soe teuka. Kok hana soe teuka? Lagak-lagak. Até Boh lipstik. Lagak i. Pakon jak na ureueng teuka, Teungku? Hana soe galak. Kon hana soe galak, hana lé agam. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu, meunyoe na aneuk-aneuk inong, bèk meuhamai that jeulamé. Ilôn lôn peugah ho, sigoe ngon lôn peugah keu lôn. Ilôn aneuk lôn dua, ban dua inong. Hai nyan. Nyoe ka lôn peugah bak awak nyoe teuingat keu lôn, ingat keu lôn tengok, ya, inong, pun mata dia ni lah, dia meukawen. Ya, ya, ya. Boleh kan ya? Memang ada. Dah ya? Kalau na ureueng teuka aneuk tanyoe, teurimong laju, tapi kalon-kalon. Lagèe nyan, kalon-kalon. Ah, nyoe sesuai, nyoe hana sesuai. Bahkan tanyoe jeuet tapeukawen aneuk tanyoe. Jeuet tapeukawen aneuk tanyoe bang di luwa. Makna jih peue? Tanpa sepengetahuan daripada aneuk nyoe jeuet tapeukawen, hak tanyoe sidroe ureueng jih. Cuman ingat cit beusesuai, beuseukupu. Meunan jih, saban lagèe tapeutaba nyoe bunoe. Tapeutaba aneuk tanyoe bak teungku. Teungku ngon aneuk makcik dong jeuet. Takalon aneuk tanyoe, takalon teungku. Bèk teuk aneuk tanyoe lagak teungku keuribot. Hai tem aneuk tanyoe. Karu ujong. Atau teungku ganteng aneuk tanyoe ijo. Karu ujong. Beusesuai, beuseukupu. Aneuk tanyoe agak-agak mancong idong ini, tiada lagèe mancong-mancong di, oh, akhirnya. Bèk meutanom u dalam. Iya, maksud lagèe nyoe, lagèe nyoe kak, beusesuai. Dia kan bisa takalon. Nyoe, nyoe aneuk lôn. Nyoe, nyoe linto, cocok asai. Sebab, Teungku, jodoh nyoe kon bak rupa, Teungku, beutôi. Cuma meunyoe tapeugah lagèe nyoe cara jih ibu bapak ya, mesti beuseukupu. Beda awak nyoe meurumpok dua, tapi jeuet. Nyan pakon ni dak mirah sidroe ijo sidroe jeuet. Nah, masalah, ha? Kon ramé takalon-kalon bang bak jalan nyan dijak ngon honda ngon lakoe, teuhireuen-hireuen tanyoe. Takalon inong kakak lagak, takalon mabang, oh ya Allah ya Karim. Na meupikiran jih tanyoe nyoe pakai doa peugaséh peue kadang cut. Padahai kon doa peugaséh, inoe nyoe keu iduek jodoh. Nyan hana meusti jih. Kalau lagèe nyan meutuwah na masalah. Na cit takalon ureueng raya panyang meubrewok putéh lom inong. Emang jodoh cit ka lagèe nyan jih. Cuman kalau bak tapeutaba bunoe meusti seukupu, beusesuai. Ah, seudeurajat mana seukupu nyan. Ah, dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet, geuyue peubagah lé Nabi peue? Nyang keupeuet kakak ibu dan tuan bandum nyang geuyue peubagah lé Rasulullah, meunyoe na ureueng meulinggai di gampông tanyoe, geuyue bagah peumanoe, geuyue peubagah peukapan, kemudian peuseumayang, kemudian peukubu. Pakon? Karena orang yang telah berpisah roh daripada jasadnya, jasad ketika itu sedang ditunggu oleh tempat peristirahatan terakhir, yaitu dalam kubu, lam tanoh. Geuh nyan. Meunyoe meuninggai beungoh, sigohlom cot uroe beukana lam kubu. Meunyoe meuninggai cot uroe, sigohlom asar beukana lam kubu. Meuninggai sigohlom asar, lheueh isya beukana lam kubu. Meuninggai lheueh isya, teungoh malam beukana lam kubu. Meuninggai teungoh malam, nyan preh singoh beungoh. Soe jak kueh kubu teungoh malam? Dan tahôi teungku jak peumanoe manyèt, meuteungku gohlom manoe, pakri peumanoe manyèt. Seng tau. Mana dalam betul betul. Kalau. Hati undang. Saya? Saya. Jadi, hanya ingat, nyoe bagi kakak-kakak lôn tuan bandum, ureueng nyang peumanoe manyèt. Oh. Bapak-bapak, yang kalian tugas diberikan oleh ureueng gampông yang mulia tukang peumanoe manyèt. Biasa tugas-tugas lagèe nyoe-nyoe tak semua orang mampu melakukannya. Jeuet keu khadam masjid, hana mandum ureueng mampu, bang. Tapi bila kalian sudah mampu, abang, bapak-bapak, nyoe ka mampu jeuet keu khadam masjid, luar biasa itu hadiah daripada Allah untuk dilipatgandakan pahalamu oleh Allah di akhirat nanti. Sineuk abée nyang tasampôh, bang. Sineuk puténg rukok nyang tapinah, geulipatgandakan pahala oleh Allah nyang na dalam masjid dan pinah-pinah nyan. Kemudian ureueng peumanoe manyèt. Ureueng peumanoe manyèt. Nyoe luar biasa. Buet nyang han item peubuet lé gob laén. Kadang gob mabök, kadang gob itakot keu manyèt. Ijih na jih, na ijih keulebihan-keulebihan ureueng nyang sanggob peumanoe manyèt. Walaupun tanyoe ôk sama itam, bang, tapi hana mandum lé tatijeuet peumanoe manyét. Hana tatijeuet. Ilôn gli lam peumanoe manyét. Takot lé peuék-peuék bulée mata pada nyoe ho nyoe. Hana meujan tinggai manyét nyan. Padahai nyan hana. Tapi lidah peumanoe hana teungeut mata nyoe mulai malam ho nyoe. Jadi cit na jiwa-jiwa, mental-mental geujok lé Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyang sanggup peumanoe manyét nyan. Bagaimanapun keadaan manyét, hancur kepalanya, teusut aneuk mata, mantong bisa walau saran dikalon ho laén. Ini hadiah spesial buat engkau, wahai abang-abang lôn tuan, bapak-bapak lôn tuan ban bandum, nyang geubi lé Allah Taala bisa awak nyan peumanoe manyét nyang pahalanya luar biasa. Meunyoe taharap keu gaji, cit hana ureuëng peumanoe manyét. Pati gaji ureuëng peumanoe manyét. Aneuk batée pulang pingan dua boh, meunyoe kamoe ada jambon, kamoe ada boh, kamoe leubeh jak kapan biu. Gunting biu tu, kamoe. Nyang keuh di pulang. Berikan doa yang kita minta kepada Allah. Pakon hana geukabulkan peue nyang talakée bak Allah? Hana usaha. Ma ulama-ulama tanyoe teungku hana pakai usaha watée geumeudoa laju. Jangan samakan posisi mereka dengan kita. Mereka sudah sampai tahapnya dekat dengan Allah. Jangan Nabi kamu nani, ini mesti meujalur, meujalur bang ya, mesti ada usahanya kita. Itu dia. Contoh, tanyoe takeumawe meunyoe teukeudi umpama jih hana tajak u krueng, hana tajak u laôt, tatiek kawe bak binéh rumoh, ék na ugot. Ha. Bèk enti umat. Allah, Tuhanku, beuna rezeki lôn, ya Allah, beuna rezeki lôn, ya Allah, meunyoe ka droeneuh keuheundak, ya Allah, dak hana kutiek kawe dalam laôt, dak kutiek bak binéh nyoe, teutap bak binéh nyoe, ya Allah, iék eungkôt dari lam krueng keunoe enti. Han di ék, hana sesuai dengan sunnatullah. Beginilah dia, usaha. Sebab dilée ibu bapak, ya, di zaman Khalifah Saidina Umar, di zaman Khalifah Saidina Umar, ada seorang orang tua yang selalu berdoa kepada Allah. Setiap malamnya beliau berdoa. Hana libur. Malam nyoe geumeudoa dari poh 3 malam sampai suboh. Seumayang suboh dia sambung doa. Abéh watée duha, seumayang duha baru berhenti berdoa. Malam esoknya dua demikian. Sudah lama Saidina Umar menengok orang tua ini menengadahkan tangannya ke atas. Pokok Saidina Umar trok bak meuseujid, ya awalnya si anaina. Dan lawan lagi tu apa lagi? Suatu pagi ditunggu oleh Saidina Umar. Nyoe hana kuwoe keu Saidina Umar, kupreh peue lagée. Jadi uroe ka hana iwoe-woe. Akhirnya ibu bapak beungoh nyan, Saidina Umar menjadi imam. Selesai Saidina Umar menjadi imam, beliau solat, kemudian setelah itu dia berdoa kepada sampai waktu duha. Seumayang duha, baru geujak u Saidina Umar bak ureuëng tuha nyan. "Assalamualaikum ya, Wa." "Waalaikumsalam." Jadi Yahwa lôn kalon padit malam nyoe, setiap hari, setiap malamnya Yahwa meulakée bak Allah Taala. Nyoe? Jadi peue nyang Yahwa lakée tiep malam nyan, peue nyang Yahwa lakée? Dari poh 3 kadang-kadang lôn kalon sampai suboh, lheueh suboh sambung sampai duha. Apa yang Yahwa minta kepada Allah? Oh, kheun lé ureuëng tuha nyan sambil tersenyum, "Ya Khalifah, saya sedang meminta rezeki kepada Allah." Lôn teungoh lakée raseuki. Kheun lé Saidina Umar, "Tiep malam raseuki ya walakée?" Malam nyoe bunoe dari poh 3 trok beungoh raseuki cit. Ka meuteumé? Kheun lé Yahwa, "Gohlom." Geukheun satu ungkapan lé Saidina Umar yang jadi pelajaran bagi kita, bang. Yahwa, kalau bahasa nyoe, Yahwa, Allah tak akan menurunkan hujan emas dan perak dari langit. Maknanya apa? Seolah-olah Saidina Umar keuneuk kheun peue meunyoe keuneuk na mita. Hana mita lagée nyoe mantong. Lagée nyoe keuh untuk mencapai kebahagiaan di dunia, selain berdoa, kita mesti berusaha. Jadi teungku, baki cara kita berusaha untuk mencapai kebahagiaan di dunia. Bagaimana caranya kita berusaha untuk mencapai kebahagiaan di dunia? Nyoe ibu bapak, sigohlom ta-usaha mencapai kebahagiaan di dunia, perlu kita tahu dulu apa sebenarnya kebahagiaan di dunia itu sendiri. Kalau hana, Kebahagiaan lam donya nyoe meunyoe hana tateupeue ibu bapak ya, maka akan sulit bagi kita untuk menemukan dan mengusahakan kebahagiaan itu sendiri. Contoh, tanyoe han tateupeue keu boh kutupong, umpama. Tanyoe boh kutupong han tateupeue. Nyoe jinoe tateupeue mandum. Umpama nyoe han tateupeue. Yue jak mita lé ureueng bak tanyoe. Ban saboh gampông tamita boh kutupong, rab meusipak, teutap tak akan kita temukan kutupong nyang tamita. Pakon? Han tateupeue keu boh kutupong. Lagèe nyoe keuh kebahagiaan di dunia. Jadi, Teungku, kebahagiaan di dunia itu apa, Teungku? Supaya kami mudah mengusahakannya, agar kami bisa bahagia hidup di dunia. Nah, ibu bapak dan teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebelum kita usaha kebahagiaan di dunia, perlu kita tahu kebahagiaan itu apa. Ada tiga riwayat. Na lhèe boh riwayat. Ada tiga pendapat, toh nyang oh kebahagiaan di dunia. Satu versi mengatakan bahwa kebahagiaan di dunia itu adalah harta. Harta. Bila seseorang itu dititipkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe ka kaya, bang, lampôh sawét tanyoe luwah, moto tanyoe na, kemudian lheueh nyan tanyoe ngon harta bisa membantu fakir dan miskin, juga anak yatim, bahkan ureueng tetangga gampông tanyoe, bahkan di gampông kita. Pada hakikatnya seseorang itu sudah mencapai kebahagiaan hidup di dunia. Nyan nyang kebahagiaan pertama. Yang kedua, kebahagiaan di dunia itu yaitu pangkat dan jabatan. Apabila orang yang memiliki pangkat dan jabatan sadar bahwa ia ialah pengayom bagi rakyat dan masyarakatnya, pada hakikatnya di situlah dia sudah mencapai kebahagiaan di dunia itu sendiri. Di ketika tanyoe na pangkat, di ketika tangan kita berguna, ujong pulpen tanyoe meuyum, dan sadar tanyoe bahwa itu untuk bantuan, untuk bisa tabantu rakyat dan masyarakat kita, pada ketika itulah kebahagiaan di dunia sudah kita dapatkan adanya. Versi tasawuf mengatakan bahwa yang ketiga, kebahagiaan hidup di dunia itu tidak lain adalah ketenangan batin. Ketenangan jiwa. Kalau jiwa tanyoe tenang, bang, terasa lapang udép dalam donya. Tapi kalau jiwa kita sakit, jiwa kita menjerit, jiwa tanyoe dipenuhi dengan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, gob bloe moto tanyoe demam. Gob peudong rumoh tanyoe sijuek seuuem. Gob meunang keu anggota DPR. Alamak, oi, ka tuwoe lom. Nyoe lagèe beuklam cit keujadian. Beuklam keu anggota DPR tuwoe cit penghormatan jih. Di blang seumot. Lakèe meu'ah bang, oh. Nyoe dudoe di lakèe meu'ah bang. Lakèe meu'ah bang, di oh, tuwoe. Cit oh, tuwoe. Yang kami hormati, takoh cerita di meunurot itu. Yang kami hormati abang-abang anggota DPR, DPRK yang terpilih, DPRA apa DPRK? DPRK, alhamdulillah, yang menjadi wakil kami nanti di kantor sana, di kabupaten, yang sangat-sangat kami hormati. Lagèe kamoe abang, ya. Nyoe abang-abang lôn nyang hana terpilih di gampông nyoe, bang. Kalau na seandai jih nanti uang kalian sudah kami makan, halalkan. Kumaha? Kon peulaén. Dak awak nyoe peuhareuem dah hana iwoe cit di péng awak nyoe. Nampak nyoe lagèe pula. Iya. Jadi meunyoe na bang-bang lôn nyang hana terpilih, bang, itu tanda sayang Allah kepadamu, bang. Allah tak ingin mengikatmu. Allah tak ingin menjerumuskanmu dengan pangkat dan jabatan. Dan Allah tahu bahwa dirimu tak mampu mengendalikan jabatanmu. Maka untuk sementara geutunda lé Allah Taala ilèe, maka ya bang-abang lôn hana meunang. Nyang ka terlanjur bagi péng 200, 300 sapo, bang, peumeu'ah, bang, bang, peumeu'ah. Eh, kamoe péng habéh ka habéh. Na nyang hana trok u rumoh kamoe puwoe habéh bak jaroe. Jadi bang peumeu'ah. Mungkin ukeue singoh bang teuma nyang meunang, bang teuma nyang terpilih. Ah, ujoe keu ié lom thon ukeue singoh, 5 thon ukeue. Ah, lagèe nyan. Cit lagèe nyan ié. Abang-abang lôn nyang ka terpilih, jangan kalian berbangga hati dengan pangkat dan jabatan yang kalian sandang sekarang, karena itu ujian dan cobaan bagi kalian. Bila hana gèt tapeutimang, bang, maka pangkat nyoe keuh nyang akan mendorong kita ke neraka Allah. Tapi bila gèt tapeutimang, insya Allah pangkat dan jabatan itu yang akan membimbing kalian sampai ke surga Allah. Insya Allah, mudah-mudahan tanyoe nyang na pangkat dan jabatan inoe, anggota DPR dan lain sebagainya, pangkat yang diberikan oleh Allah, amanah itu berupa satu jembatan untuk sampai kepada keridhaan Allah dan surganya Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Lagèe nyoe jih bang udép nyoe. Nyoe ka tinggai jih bunoe lé. Ka tinggai jih lé. Peue mantong nyang tapeubuet dalam donya nyoe, bang? Peue mantong nyang tateumé dalam donya nyoe, bang? Bandum singoh tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Yakinlah kalian itu. Baik itu kita dapatkan dengan cara halal ataupun haram, akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Hidup dalam donya nyoe hana trép. 10, 20, 30, 40 thôn. Lheueh nyan hana lé, hana lé. Jadi, oleh karena demikian, jaga amanah berupa pangkat dan jabatan nyoe, jabatan dititipkan oleh Allah untuk mengayomi kamu masyarakat, untuk supaya sampai suara kami ke atas melalui kalian. Mudah-mudahan dengan demikian, insya Allah, pangkat dan jabatan nyoe akan berkah dan juga akan menyampaikan nantinya ke surga Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe nyan, bèk enteuk sampai bang ka terpilih, di ketika bang woe keunoe gampông ka rasa-rasa hana jab gaki bang bak tanoh bang woe. Bèk, kaca moto bang buka. Kamoe na tu kamoe kalon cit nyang kamoe piléh. Meuabée teungku, bah keu itamong abée lam moto bang, daripada itamong peurasaan gob lam moto. Aloh that peurasaan kamoe meunyoe awak nyoe tôp-tôp kaca moto nyan. Aloh that peurasaan. Jaga-jaga, tanyoe malam. Kalon tu lah. Oke, nya. Dan nyoe abang-abang lôn tuan na nyang tim sukses dan nyoe kadang bang sigoe-goe singoh jak u kantô. Bèk meugadoh-gadoh bang bu. Bèk pura-pura hana inan. Kamoe piléh bang, kamoe yakin abang-abang kamoe nyoe bisa membantu kami. Sigoe-goe kamoe jak keudéh singoh dak jeuet bang sambot. Kamoe trok keunan hana kamoe lakèe péng awak nyoe. Nyoe jujur, jujur. Kon kamoe jak lakèe péng bak awak nyoe. Kamoe trok keunan singoh jak tanda tangan droe. Ma meunyoe woe inan na péng rukok jeuet cit, na lagèe nyan. Hana. Kami cuma meminta tanda tangan kalian. Kami ingin hak kami itu keluar, nyan mantong. Bila kami sampai ke sana nanti, tolonglah, tolong, tolong kalau bisa, layani kami dengan pangkat dan jabatan kalian itu sendiri. Dan tanyoe bang nyang tim sukses lagèe nyan cit. Bèk ka meunang nyang tapiléh, nyang tapeuteun-peuteun di gampông inoe tiat-at mau bantu. Bungu bak ikalon nyoe. Lagèe nyan jih, jak sithôn-sithôn sigoe, 6 buleuen sigoe, 5 thôn sigoe jak. Lagèe nyan jih. Untuk peugah lé, tanyoe payah tapeutimang si awak nyoe. Nyan ingat nyoe. Bèk enteuk kon banyak sekarang, bang, lheueh geupiléh ikheun. Lheueh ipiléh ikheun. Pakon? Hana sesuai ngon selera. Dipeutimang jih mantong gob laén hai peutimang. Nyoe payah tadong dua sisi. Satu sisi payah tanyoe tadong bak posisi awak nyan. Di sisi lain kita berdiri di masyarakat. Bak tateupeue tanyoe. Kalau sabé tajak keunan, hana cit. Gèt nyan jih, hana gèt. Ha, dah ya. Tawoe bak sot lom, tawoe bak sot, tawoe bak sot lom. Hana oro. Bahagia di dunia. Peue masalah nyoe? Yaitu versi tasawuf mengatakan bahwa kebahagiaan dunia itu adalah ketenangan batin. Jiwa tenang. Kon na gak peugah-peugah bak tanyoe kakak, na gak peugah-peugah kau tanyoe kakak. Makcik bah keu sampi u rumoh asai lapang até, kon na? Bah keu mangat makcik di rumoh walaupun sampi tapi até tanyoe tenang. Kalau batin kita tenang, lam rumoh sampi taéh teurasa lapang. Tapi kalau batin kita menjerit, batin kita sakit, atau spring bed taéh, loteng lagak, kon lagak deuh, kon lagak loteng nyang deuh, utang tuléh nyang meutumpuk-tumpuk. Hana mangat deungoe. Penyakit silih berganti datang kepada kita. Apa? Perasaan selalu. Maka karena demikian, ketenangan batin, nyoe Bapak Ibu dengan dimuliakan oleh Allah, yang kita harapkan agar ini menjadi kebahagiaan di dunia bagi kita. Tenang batin tanyoe. Mangat até tanyoe. Nah, gini ini. Na saboh ungkapan keu meunoe. Kalau Ibu PJ Bupati na pantun, loh na pantun. Loh na saboh ungkapan. Ungkapan gini. Kalau batin kita tenang, sakit badan tidak terasa. Kalau batin tanyoe tenang, sakit badan hana terasa. Contoh, contoh, contoh. Contoh. Apa tu? Macam contoh ni. Nyang ka gura han takheun ka tapeutabah. Ada contoh-contoh. Ini contoh mangat, contoh biasa. Di ketika seorang ibu melahirkan anaknya, nyawöng bak ujong idong, darah mengalir, sakitnya luar biasa. Di ketika seorang ibu dalam keadaan sakit watée nyan, lahé aneuk, sidroe mak dalam keadaan watée nyan sadar-sadar han, geukalon lé mak nyoe aneuk lahé dalam keadaan seulamat, sakét nyang awai bunoe mantong? Hana lé. Gadôh sakét nyan. Hana patéh ureuëng nyoe rumoh tu. Nyoe biak nyoe tudoh mak lôn pernah kumeulahé beuhareuem. Hana nyoe. Di ketika seorang ibu melihat anaknya lahir dalam keadaan selamat, mantong bisa, "Alhamdulillah ya Allah, lahé aneuk lôn ya Allah. Alhamdulillah selamat aneuk lôn." Maka sakét bunoe hana nyoe lé. Kon hana sidroe mak lagée nyan lahé aneuk ibu doh bagah-bagah gara-gara kah sakét bunoe gara-gara kah. Hana. Pakon? Kenapa sakit tak terasa ketika itu? Karena batin tenang, kebahagiaan timbul, anak lahir dalam keadaan selamat. Adik-adik dalam. Adik-adik. Tatupah, tatupah tu muda ni. Ancu tunyok jaroe nyoe. Tuan muda. Inoe meunaléh maupun. Inoe teunaléh, meuranté. Teuranté padit? 40. Oh. 10 ranté siuroe, baliang nyoe. Reuncana peue nyoe? Keuneuk meurumpok. Péng hana. Talakée bak mak cit katan. Talakée mutang bak ngoh hai peucaya lé pada nyoe, nyoe pi glu lagée ilée. Enggak? Tupah teumula. Sakét ijo induek jaroe tanyoe. Ijo tunyok tanyoe nyoe ijo bak tateugon leuho. Ha, ijo. Di keutika trok singoh idéh bak warong. Jih ikeue tanyoe, tanyoe blah nyoe, mantong sakét na? Hana. Pakon? Hati bahagi. Walaupun woe inan ilap lom. Tapi péng ilap. Kalau hati bahagia, hati kita tenang, perasaan kita tenang, sakit badan tidak terasa. Nyoe bandum nyan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka batin inilah dia. Jadi Teungku, bagi sangat tapeuteunang batin Teungku. Kalau batin nyan adalah satu kebahagiaan hidup di dunia, bagaimana caranya kita menenangkan batin? Ada tiga cara. Na lhée boh cara. Nyoe lhée boh nyoe keu malam nyoe ibu bapak habéh lé tawoe. Tiga. Untuk bisa batin kita tenang, itu tiga cara. Pertama, takhalli. Yang kedua, tahalli. Yang keulhée baru sampai masanya tajalli. Apa takhalli? Mengosongkan batin kita daripada sifat-sifat yang tercela. Apa makna tahalli? Menghiasi batin kita dengan sifat yang terpuji, dan tajalli ketika ini dua terjadi, maka tajalli menyaksikan kebesaran Allah, batin bisa menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Kontak batin kita dengan Allah. Pertama, tahalli, takhalli, mengosongkan batin daripada sifat-sifat yang tercela. Até tanyoe nyoe ibu bapak na penyakit yang sampai saat ini penyakit itu masih berada di sini. Yang di mana seubeutôi jih kakak abang lôn tuan ban bandum tanyoe mandum lalé dalam mengobati penyakit ini. Sibuk kita menyibukkan, sibuk tanyoe tapeuubat penyakit lahé, tuwoe tanyoe keu penyakit batin. Padahai penyakit lahé hana mampu dipeutamong dalam nuraka Allah di akhirat singoh. Yang banyak terjerumus ke neraka Allah didorong oleh penyakit batin itu sendiri yang selama di dunia kita lalai untuk mengobatinya. Meunyoe sakét tuboh bagah-bagah jak bak dokto, sakét ki. Jak bukai mak nyoe, mak nyoe. Ilap lambung, jak bak dokto. Bagah-bagah. Tanyoe toke, ilap sakét pruet tinggai peugah bak dunia. Saya bloe ubat dunia, bloe ubat dunia. Ngopi lekat bloe ubat dunia. Bagah, hati kita menjerit, hati kita sakit, kita tak pernah peduli semua itu. Padahai yang seyogia dan sepantasnya wajib bagi tanyoe tapeuubat até itu sendiri, yang di mana penyakitnya mampu menolak dan menjerumuskan kita ke neraka Allah. Sebab, nyoe bang, hana di akhirat singoh ureuëng tamong nuraka nyan ngon sebab meucumut, hana. Makcik peubuet pakon inoe lam nuraka, makcik meucumut, makcik, oh, nyan ngon cumut, hana. Bahkan penyakit di dunia dapat mengampuni dosa kita. Penyakit lahé menjadi kafarah bagi kita yang terkena penyakit itu sendiri. Bèk jiôh lôn peugah, ci kalon dalam kitab Irsyadul Ibad, teutôp ngon duroe, teutôp ngon duroe. Beutôi, watèe tacabot, seiring tacabot teurasa sakét, berguguran dosa kita lagèe ôn kayèe nyang luruh bak kayèe nyang ka maté. Ngon catatan, bèk teumeunak. Tanyoe teungoh tajak, bak ateueh moto tajak, bak jalan teugilo kawat dilot lagi. Mak, betul. Alhamdulillah. Kita, ya Allah, taduek, lheueh taduek, tacabot, biuk-biuk, tapéh ngon batèe. Bèk teumeunak. Nikmat, kok main inoe iti, oh. Ha, bèk lagèe nyan. Nyang seiring kita mencabut, itu pun dosa kita berguguran. Watèe tanyoe sakét, mulang lôn tuan sampaikan, Ibu, dilèe pernah lôn tuan sampaikan jih, bahwa penyakit yang Allah berikan kepada kita sebagai kafarah penebus dosa bagi kita yang mengalami sakit itu sendiri. Cuman tanyoe wajéb meuubat, reda tanyoe ngon keuteuntuan Allah. Sakét-sakét, meuubat, meuubat. Nyang bèk han ék lé nyoe. Kon na tanyoe mengeluh sigoe-goe. Tijih moto na bakoh na keu bak jih meudua buleuen nyoe. Nyoe, bèk mengeluh. Seumaken trép tanyoe sakét, seumaken le desya tanyoe geupeuamphon. Ha, geuh nyan. Nyoe peunyakét lahé, peunyakét batin, itu menjerumuskan kita ke neraka Allah. Bagaimana caranya kita mengobati penyakit lahé, penyakit batin, Teungku? Nyang toh peunyakét batin nyan? Pertama, nyoe cuma cuplikan kecil lôn sampaikan ibu bapak, untuk jeuet tanyong-tanyong lom bak gurèe-gurèe tanyoe nyang na di gampông. Pertama, yang mesti kita tegon-tegon dalam hati tanyoe, penyakit sombong. Penyakit merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Penyakit diri kita lebih mapan daripada orang lain. Penyakit merasa diri kita lebih alim ketimbang orang lain. Penyakit merasa diri kita lebih berperan di kampung halaman kita dibandingkan orang lain. Meunyoe mantong penyakit nyoe, gotong royong tidak akan jalan. Geunyai. Meunyoe hana dek lôn, meunyoe kon lôn, meunyoe kon lôn, nyan untông lôn, meunyoe kon lôn, lôn, lôn mandum. Pakon gampông nyoe idong gotong royong, hana peunyakét nyoe. Mudah-mudahan awak terbebas daripada penyakit sombong. Amin. Na cit Teungku, lolo cit na jih. Hana jeuet keuhai. Lagèe nyan, penyakit sombong. Apa yang kita anggap diri kita lebih daripada orang lain? Oh, tanyoe na pangkat ngon jabatan, umpama jih tanyoe nyoe leubeh daripada gob laén. Pangkat dan jabatan sementara, tak lama. Hana trép. Oh, lôn malém Teungku. Ilmu yang Allah titipkan kepadamu akan kamu pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Ileumèe nyang na bak tanyoe jinoe bak. Nyoe adék-adék lôn ilèe nyang beuet-beuet deh. Bèk awak nyoe pike awak nyoe ka duek di pesantren. Watèe woe keunoe u gampông, meurumpok ngon ureueng tuha tanyoe, leubeh awak nyoe ngon ureueng chik han. Tak leubeh kita. Hana leubeh. Ai lôn leubeh malém Teungku, leubeh malém. Ilmu ini bisa menjadi hijab terbesar di antara Allah dengan abdun apabila ilmu itu tak pandai dia menjaganya. Ai lôn ikheun gurèe Teungku, ikheun gurèe karena na murid. Meunyoe hana murid, soe kheun gurèe keunoe? Geutanyoe jak beuet taduek lam pucôk gunong aja, soe kheun gurèe? Dutông. Maknanya kita masih butuh kepada orang lain. Tak lebih. Leubeh sidroe hamba nyoe ibu bapak, tak lain itu dari pandangan Allah. Allah yang menganggap mereka lebih. Maka celakalah bagi seorang manusia yang di mana dia merasa lebih daripada yang lain. Ingat lôn tuan saboh cerita. Nyoe ibaratnya, bèk sampai tanyoe nyang malém-malém, tanyoe nyang jeuet-jeuet kitab, seolah-olah syedara tanyoe nyang han jeuet kitab nyoe ak mandum. Ingat deh, han. Hana ya. Hana leubeh tanyoe. Nyoe malam nyoe lôn dong inoe peuleubeh awak nyoe ngon lôn. Han. Peuleubeh lôn ngon awak nyoe, itu pun tidak. Lôn bisa lôn pidato inoe nyoe, jeuet lôn pidato nyoe, na awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe, ék seulamat lôn lagèe nyoe. Tenda kosong, lôn inoe kaum muslimin dan muslimat. Dong di keuchik bak sagoe jih. Teupông ketua pemuda, kamé talo ju igoe. Gawat dah Teungku Labu Haji dah. Ka pato lam kotak ka kirém ju. Ya, ya. Saya butuh kepada kalian. Dan awak nyoe, umpamai peuleubeh awak nyoe, hanji. Meunyoe hana lôn inoe teukem-kem lagèe nyoe awak nyoe, seulamat. Padum boh ambulan dah peugah beliau. Tidak ada itu. Hana leubeh. Dulu. Ibaratnya orang yang alim dengan orang yang menuntut ilmu, orang yang alim dengan orang yang jahil, nyoe sering lôn ibaratkan ibu bapak ngon ureueng buta dan ureueng lumpuh. Ureueng lumpuh itu ibarat orang alim. Orang buta itu ibarat daripada ureueng nyang teungoh meurunoe beuet. Dilèe meurumpok ureueng buta ngon ureueng alim, ngon ureueng buta ngon ureueng lumpuh. Kheun lé ureueng buta bak ureueng lumpuh, "Assalamualaikum, Bang." "Salam." "Hawa that lôn jak u kantô bupati Nagan Raya, Bang. Ka trép lôn tinggai di Nagan Raya, tapi hantom lôn jak bak kantô bupati." Peugah lé awak, "Kana jalan dua jalur, ka trép kan." Wah, that lôn jak. "Pakon hana kajak?" "Hana deuh rot, Bang, takot lôn kong keudeh rot teuk, deuh takengon deuh ho lôn." "Ikah na 2 thôn hawa kah, ilôn ka rot nyan kon hawa, mah hana bisa kujak, hana mampu kujak. Lumpuh. Kaki cit, Bang, bisa tajak keudeh, Bang." Kheun lé awak lumpuh watèe nyan, "Bak lôn na cara." "Oh, tajak?" "Kiban?" "Kah hana mata, ilôn na mata. Lôn hana gaki, kah na gaki. Gaki kah kajok keu lôn, mata lôn kacok keu kah." Kheun lé awak buta lé, "Hai, hai, lôn bah. Meu'en kokoh, ha." Oh, kon lagèe nyan, tajak dua tanyoe. Lôn kalon rot, kah tukang jak. Maksud jih, Bang, ka dukong lôn. Lôn ka dukong, lôn kalon rot, kah tukang jak. Oke? Pajan tajak, Bang, singoh beungoh ju. Peue padum jak beuawai ju. Konto, Bang. Tolong ni. Haji beurangkat. Tu pakai bajèe, pakai siliwu, nyoe keunong siliwu, pakai ija dukong, pakai ambong, ha, du beurangkat hari ni. Beurangkat. Ipeuingat lé ureueng lumpuh, "Nyoe kukheun ka tigong gah, ka tigong gah biôk nyang gunong. Bèk diatrèt meupunyoe-punyoe ka luwa nyoe uyueb deuh. Meunyoe kupeugah ka tarék langkah biôk nyan tanggul. Meunyoe kupeugah ka rem eunteuk, ka rem. Meunyoe kupeugah bak binéh, ka jak bak binéh. Kon peulaén, moto ka ubit-ubit, moto amé sawét inoe, lipéh tanyoe di keunong nyan." Haji beurangkat. Teubiet hana teubiet lewat di tujuan, teubiet, teubiet. Jak, jak, jak. Wét, uneuen. Lumpang nyoe, lumpang. Gete biôk, raya ka moto. Gete biôk. Akhirnya trok bak kantô bupati, kemudian mita warong, duek inan bak warong. Jép kupi dua-dua. Trok watèe jép kupi nyan, bisa ikheun lé nyang buta, "Untông na gaki lôn, Bang, trok tanyoe keunoe, nah." Bisa? Ha? Bisa ikheun lé ureueng lumpuh watèe nyan, "Untông na mata lôn, gam trok tanyoe keunoe." Ha? Pakon? Watèe nyan sama-sama buta. Kalau ureueng buta ipeugah, "Untông kareuna gaki lôn, Bang, trok tanyoe keunoe." Sah ureueng lumpuh ipeugah watèe nyan peue, "Meunyoe hana kareuna mata lôn ka lipéh dah, ka pike ubit-ubit moto mé tangkini noh." Dia kalau enggak? Dan kalau seandainya umpama ureueng lumpuh tukang peugah, "Untông na mata abang keunoe trok keunoe," ureueng buta sah ipeugah watèe nyan peue, "Meunyoe hana kareuna gaki lôn, Bang, ka cayée bak punggong mangat." Bang pike leupie aspal. Meunyoe bang seuk-seuk dari gampông bang keunoe bang, ka cayée, hana lé. Iliwu-iliwu teupiek bang. Tu'um dak aspal. Makna dari ungkapan cerita ini apa? Sama membutuhkan. Murid butuh kepada guru. Orang alim butuh kepada murid. Murid juga butuh kepada guru. Hana nyang leubeh. Oh, masalah murid menganggap kita lebih, ndak masalah. Nyang bèk tanyoe merasa diri kita, nyoe nyang boleh tateugom. Ini, ini, hana malem tanyoe deh, hana malem tanyoe, hana trok tingkat tanyoe jih. Maka bèk tapeupaak-paak ureueng di gampông. Bèk tanyoe watèe trok keunoe u gampông umpama jih kon watèe tawoe beuicum jaroe tanyoe lé gob. Jangan malu kalian mencium tangan orang tua kalian ketika sampai ke kampung halaman ini. Walaupun kon mak kandong tanyoe, kon ayah kandong tanyoe, meunyoe nyan ureueng tuha di ateueh tanyoe, com jaroe com. Tacom kon bak malem, awai gobnyan udép dalam bumoe nyoe dibandingkan tanyoe. Nyoe kadang-kadang dah jih teudeungoe, ha. Dibanding nyan. Ndak usah. Bèk. Nah ya, merasa diri lebih kaya dibandingkan orang lain. Di ketika tanyoe kaya, tabantu gob seolah-olah watèe nyan leubeh tanyoe ngon gob, mangat tayue-yue ngon gob. Kajak geude kah, kajak geude kah, kajak geude kah, kajak geude kah, kajak geude. Kemudian kajak intat aneuk miet, kajak intat inong miet, nanti kajak inong lu, inong tong. Nah, bèk lagèe nyan lah. Bèk. Kaya tanyoe Nagan Raya nyoe hana padit. Hana padit dibandingkan dengan kekayaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman, adik, reunyeun istana nyan dari méuh geupeugöt, geupeugöt. Na tanyoe Nagan Raya nyoe nyang peugöt rumoh reunyeun méuh. Hana taéh malam nyoe, mata pancuri cit keunan dong. Tapi nyoe dari méuh geupeugöt, dari emas. Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman pernah merasa mampu, merasa mampu geumeulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, na lôn Sulaiman, boleh ya Allah, izinkan kepada saya ya Allah, bah keu lôn tukang tanggong makanan makhluk Droeneuh ya Allah lam donya nyoe siuroe, siuroe dong, lôn tanggong mandum." Sanggup kah Sulaiman? Lôn ujoe lé ya Allah. Jeuet, jeuet. Maoh. Pajan Sulaiman? Singoh beungoh ju ya Allah. Oke, baik. Cobalah berikan makan kepada mereka selain daripada lôn. Dan boh-boh kayèe yang makan makanan itu dari tempat, dari di mana yang saya menciptakannya. Ka jeuet. Nabi Sulaiman dipeusapat pasukan watèe nyan di medan padang yang begitu datar sejauh mata memandang lebarnya. Peusapat inan boh kayèe, boh lé peue-peue, boh, nyang boh binatang kon boh kayèe pajoh. Nah, nyang pajoh daging, nyang pajoh puduk-puduk. Peunoh makanan bak saboh lapangan sejauh mata memandang. Trok boh umpeuek, bak boh birah, boh birah keunan na cit. Turi nyoe boh birah. Nyang ubat-ubat meurampok na turi nyoe. Turi, turi. Nyang tét bak umpeuek itam ya. Peue nan nyoe? Angkeu bak birah keuh. Peucaya na turi? Doh. Peunjahét dan nyoe doh. Halo, peue surah peue nyoe? Bang buat. Nyang boh birah nyan, bang kakak, kalau tanyoe pajoh, meuninggai nyan, gatai, bui maté pajoh nyan. Gatai boh birah. Tapi ureueng tuha tanyoe dilèe geupeurunoe cara bèk gatai pajoh birah kiban. Jih bèk cok ngon jaroe kirai. Cara jih kiban cit? Pok ngon ulèe. Meugaki peuet pok ju ngon ulèe, ka meujungkat boh tak ngon barang baru cok. Lagèe nyan cara jih. Ilôn hana bisa kupok teungku meudaster-daster baki teungku. Yue pok bak ayah jih. Oh, tak cok. Insya Allah hana gatai, taruboh leubeh mangat nyan ngon boh umpeuek. Meunyoe gatai kiban teungku, na ubat. Peue meunyoe gatai? Meunyoe gatai tapajoh boh nyan peue ubat? Jép minyeuk masak. Minyeuk masak? Batuk nyan teungku kiban? Jép komik lé nyan. Na ubat. Man teungku, teungku pajoh teungku. Gohlom. Di kamoe, kamoe ujoe teungku. Teuseurah. Meunyoe gatai kiban teungku, nyang bèk jak u labu haji. Ayo. Habéh useuha mandum, watèe nyan geutanyong lé Allah Taala, "Sulaiman, na lôn tuan ya Allah." "Ka siap Sulaiman?" "Udah." "Nyoe ka jeuet neupeutron ju pasukan ya Allah, ka jeuet neupeutron ju makhluk Droeneuh ya Allah, padub boh ronde lé nyoe lé makanan, padub boh ronde lé." Saboh mantong lé Sulaiman. Geuangkat lé Allah ikan nun watèe nyan. "Nun!" "Na lôn tuan ya Allah." "Beudôh!" "Kenapa ya Allah? Apa sudah kiamat?" "Gohlom." "Pakon cit?" "Hari ini Sulaiman yang menanggung makananmu." Dubnan hék pasukan Nabi Sulaiman peusapat makanan, dibeudôh ikan nun watèe nyan, dipeuteubiet lidah tiga cilet, habéh. Teuhah babah Nabi Sulaiman, "Ah, le dak itu maju. Nyoe meunyoe nyoe takeuneuk tanggong mandum meusaboh mantong hai tapiké nyoe." Sujud Nabi Sulaiman di hadapan Allah, "Ampun ya Allah, tak sanggup saya ya Allah." Maka nyoe kaya Nabi Sulaiman. Ék na kaya tanyoe. Maka hana peue tarasa leubeh, bang. Jadikan harta itu sebagai jembatan bagi kalian sampai ke surga Allah. Setidaknya, jangan kalian jadikan harta itu untuk pembangkit sifat sombong kalian sendiri. Hei. Hei. Yuk, sombong peukureueng. Tanyoe teungku paleng lagak, merasa paleng lagak daripada gob. Bèk. Walaupun cit oh tanyoe lagak. Sebab kan ureueng lagak peureulèe keu ureueng brok. Nyoe di gampông tanyoe di Blang Bayu, Blang Bayu, ah. Di Blang Bayu meunyoe hana ureueng brok, na ikeu deungon lagak. Hana, ureueng lagak peureulèe keu ureueng brôk, ureueng brôk peureulèe keu ureueng lagak. Jadi, seubeutôi jih ureueng lagak terima kasih bak ureueng brôk. Makasih bak ka brôk kan, ikeu lôn lagak lewat. Ikeu tanyoe putéh karena na ureueng itam. Ikeu tanyoe itam mamèh karena na ureueng putéh tabeue. Cit lagèe nyan. Ikeu tanyoe itam karena na ureueng putéh. Di Irian Jaya, lai keu lé awak nyan sabe-sabe awak nyan, oh itam kah? Oh itam kah? Meuseungoe kah? Nah? Hana, pakon itam mandum. Di daerah Afrika nyan hana itam mandum. Mak meuseungoe dah kah kau? Hana. Meunyoe iteumé peugah meuseungoe dah kah, iteumé seuôt, ikah meutupong. Pakon hana lagèe nyan? Karena hana ureueng putéh. Kita saling membutuhkan antara satu dengan yang lainnya. Orang kaya butuh kepada yang miskin, miskin butuh kepada orang yang kaya. Kamoe kaya, kamoe gasien. Awak nyoe nyang kaya jok keureuja bak kamoe. Kamoe kaya, tanyoe nyang kaya menjadi pembantu atau pengayom bagi masyarakat rakyat tanyoe nyang gasien, bukan untuk membangga-banggakan diri. Tanyoe na moto saboh, na syedara nyang sakét, keumeuk mé u puskesmas, peusalah tapeurét lam moto tanyoe. Nyoe ingat, bah. Moto kon seulamai tu tanyoe, peuleueh cok kredit. Hana ngon putôi tarék cit ngon beurabet mata nyoe. Nyoe na moto kredit saboh. Ah, gagah kredit. Eh? Duek bak rumoh kanu ni pèh-pèh cantik. Ah. Sombong kalian. Merasa diri kalian lebih baik daripada orang lain, merasa diri kalian lebih sempurna, bahkan lebih kaya daripada orang lain, itu sifat sombong adanya. Iblis mempunyai sifat sombong. Dia yang merasa lebih baik daripada Adam. Nyoe Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe nyang na inong lagak, hana keuh meurasa tanyoe teuk banda duek lam kawan, teuk duek bak warong ngon tanyoe inong, tanyoe inong, tanyoe lagak inong gob agak reuteue biru banda kalon. Ha, bèk lagèe nyan. Iji lagak meunurot tanyoe. Lagak kon meunurot gob laén. Kadang inong tanyoe lagak bak tanyoe, kadang anco bak gob. Inong gob anco bak tanyoe, kadang permaisuri bagi dia di rumah tangganya. Betapa banyak orang yang istrinya jelek, tapi kekal hidup bersamanya sampai cerai mati adanya. Padahai nyang ramé tanyoe nyang meuteumé inong lagak hana mangat até jak keureuja. Tatinggai di rumoh ngon anjing, anjing, anjing. Itu pun menjadi buah simalakama bagi kita. Secantik-cantik istri kita itu, hana lagak inong tanyoe, bang. Meuulang-ulang lôn peugah. Maka bèk meurasa tanyoe leubeh lagak inong dibandingkan gob laén. Biasa dong. Nyan lagi. Bèk, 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 bèk. Kalau sinan latih tanyoe, ha, pada kalau inong gob agak ijo biu, buta, orang dia, kebeki. Trok até tanyoe lagi. Bèk tapike tanyoe inong nyang lagak nyoe umpama jih kon akan bahagia selamanya, tak, belum tentu. Malagak nyoe lôn tunggu, lagak inong tanyoe kan, mula-mula lôn peugah, inong tanyoe kon lagak. Karena beudak ai duek bak jih. Beudak ai lagak kon inong tanyoe lagak. Meunyoe takeudeuh kalon wajah asli inong tanyoe, ujoe kalon watèe pajoh bu sawo lam buleuen puasa. Nyan keunan jih. Ujoe kalon. Ban ibeudôh éh nyan. Nyan nyang oh jih. Inan lah ma oi nyoe malah beuntuk inan. Inan. Mata kumong, idong kumang, bibi teubeulèh. Bak nyan teucrongkot inan, inan ka teupeue ai, nyoe jih. Nyan baru teupeue. Lagèe nyan jih. Dan tanyoe, bang, nyoe takalon inong tanyoe brôk lagèe nyan umpama, bèk tapike tanyoe lagak dah. Dong, teuma tanyoe bak kaca, na lagèe rupa ureueng. Dong. Kalon teuma tanyoe. Lagèe nyan jih. Makanya karena demikian, jangan merasa kita lebih baik, lebih mempunyai, lebih mumpuni dibandingkan orang lain. Ini sifat sombong, sifat sombong. Hilangkan sedikit. Yang kedua, peue Teungku nyang tanyoe peugadôh Teungku supaya meuteumé keuteunangan batin? Yang kedua, yaitu tapeugadôh sulet, bohong, dusta. Nyoe nyang ka jeuet meurat lam keuluwarga, bahkan lam gampông tanyoe. Sidroe peumimpin kalau mulai berbohong dengan rakyatnya, maka yang ketika itu yang dipimpin akan rugi. Seorang orang tua yang sudah mulai berbohong dalam keluarganya, maka ban saboh keluarga akan rugoe. Bèk sulet. Geutanyoe nyoe, walaupun hal yang sepele, bèk sulet. Nyoe bapak-bapak kadang tanpa sadar pernah ipeungeut lé inong tanyoe, bahkan tiep uroe kadang. Ayo, nyoe contoh, nyoe contoh. Nyoe hal nyang sepele ya. Jok péng lé inong tanyoe, badan nyoe tajok péng lakoe tanyoe, badan tutoe péng. 100.000. Hanya péng untuk belanja kah uroe nyoe. Belanja kah teungoh beungoh, tacok péng. Ureueng inong belanja bukan ada doa. Iseutée lagi. Nyang paleng carông beulanja lam donya nyoe keu inong. Maka meunyoe bendahara nyang cocok inong. Hana cocok agam. Tanyoe, ureueng inong ujoe kalon, jak bloe bajée nong simpang peuet ujoe kalon, ék di rawon nyang jak ureueng mau rubée. Lipéh dapat tulak, lipéh deh. Meucila apa hana masalah. Rawon ke bawah lam. Tanyoe makanya padik bang, bang, tok, tok, 20. 20 jeuet, anjir. Aduh, nyoe padik bang. Nyoe 120. Nyang jeuet-jeuet bang, 25 kali jeuet. Jak rawon nyang laén. Nyang laén 100 mandum, nyang jeuet 18 jeuet, anjir jeuet 25. Nyang ibalek bak keudè jih. Na nyang tuwoe tang toh 35 kadang-kadang. Dub nan le keudè di rawon dah. Maka tanyoe agam nyoe hana saba, hana keukungon awak MT bajée raya. Ilap tanyoe. Kok panamah saboh bungkôh habéh tarék na. Singko dada tanyoe. Mana? Oh, inong carông beulanja. Ai kan? Bak mugée eungkôt, ureueng mugée eungkôt, ujoe kalon na. Tanyong, dah tanyong dah, padum tumpok bang? 25, 20 tumpok bang. Nyang jeuet padum bang? 25 deh. Ah, jok, jok, 20 tumpok. Jok kan 50 deh. Kan inong hai deh. Maté hai deh. Tadi bang, padum tumpok bang? 25. 25 hai deh. Hamblah hana, anjing kuju, hana iwoe péng, iwoe kagée hana. Yo hamblah yo. Kadang-kadang dek awak mugée hana tuoh lé mangat, hana mangat. Cok cit nyoe peugah-peugah bak gob kak, bukan peulaén awak laén 25 kuju kak 15 ribèe kak teusanjung. Nyang kali lé ka kurang 15 ribèe. Itu jeuet kheun lam kabeh lam gadok tamah keudua ni. Itu jeuet kheun. Tapeugah hana malèe inong, inong lah yang besar kemaluannya, maknanya itu tinggi kemaluannya. Rasa malu pada seorang perempuan lebih daripada kita laki-laki. Tapi itu jeuet. Makanya awak mugée nyoe adik-adik nyang meuunoe-unoe muka eungkôt deh. Kalau seandai hana awak nyoe tuoh, rasa leubeh ulai. Ngon tamah-tamah dong, abéh raga-raga nyan. Makanya awak mugée nyang ka muphom makon syuk itulok jaroe lagoe syuk itarék. Raya syuk itu dua ni, dua ni. Ciri ubit-ubit kan? Ni, itu ni. Ha, ha, ha. Tamah. Ina. Tanyoe makan han lagi han. Padit nak nyanju. Lewat moto-moto mat. Oh, tit, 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 moto-moto mat. Teulolek jih, tit, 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 kamu, kamu dum winong nak. Kalon kui picit moto mat gok macai lagi. Ujo kalon, lawan berarti. Patol kahek, picit patol yang lain. Patol yang lain, patol yang lain. Nyoe kahek picit. Ureueng po boh tomat ikalon, apa itu? Bèk tak picit, tak kabeh lé minyak, nampak picit, kalau minyak, oh. Senang tu, ureueng po betul ada. Ya. Carông. Tanyoe agam pane na, cok ju, boh putéh, boh kueh, cok ju lé. Asai ka mirah, nyoe lubah, hana leupeh nyoe, hana deungoe. Cok ju lé. Bloe campli bak keudè. Awak inong ék ipiléh. Nyang ijo, nyang kuneng ujong itiga. Dikira campli gob, ha. Sia jaroe hana masalah, pokok gèt. Kureueng ilakèe, tanyoe, pasoe ju, brok inan, dumpeue inan, pasoe ju. Ureueng inong beulanja nyang carông. Carông. Jok péng 100 ribèe. Meunyoe tanyoe beulanja abéh, ternyata ibu-ibu ternyata pintar kalian. Na leubeh péng nyoe beulanja 30 ribèe. Nyoe biasa kejadian dalam rumah tangga tu. Ha, 30 ribèe. Singoh beungoh lakoe putôh rukok. Kheun lé lakoe. Na péng bak kah 20 inan. Nyoe inong bak kah idup nyoe. Pak péng, na péng. Na péng barô abéh, péng barô abéh. Apa abéh? Dak sikula inan, minyéuk inan, mandum inan, ungkôh inan, mandum inan. Abéh. Padahai na 30 ribèe di ipoi. Meunyoe hana bak kah kajak cok keu, kajak mita keu bak kah, omoh jih mutang-mutang keu, teungoh lôn bayeue, masam dak hana rukok, oh. Nyan rumoh kah ai jak, péng ai mé sigoe. Tapi kon jak lakèe bak kah ai. Nyan, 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 peutagun ureueng nyan, ya. Nanti, oh. Ijok bak tanyoe nyang keu péng barô. Nyoe péng kak kucok, oh, teungoh bayeue. Péng barô, wah. Na lagèe apa na? Oh, na, na, na. Na, na. Cit sép hadeuek dalam rumoh, ha. Nyoe bèk lé. Meunyoe hana peugah hana, meunyoe na peugah na. Oh, lôn Teungku, lôn peugah hana lagèe nyoe supaya bèk abéh Teungku meujajan aneuk sikula, Teungku, lôn tukang pike. Nyan lusa kadang uroe nyoe teuh-teuh meulée uroe hana ijok teumpat teucok, kadang teupeue wirid Yasin lain sebagainya. Beutôi, tapi peugah. Na péng 30, na péng 20 bak kah, na 30, na tapi hana bisa kujok. Hana bisa kujok, nyoe péng nanti udah tengok bungoh bak tanyoe hana tu, hana kuat bak tanyoe tu, na bak lôn. Peugah beugèt-gèt, beujeulaih. Maka oleh karena demikian, jangan suka kalian berbohong, padahal sekecil apapun dalam rumah tangga kalian. Pakon? Karena bila seorang ibu mulai berbohong kepada ayah, seorang ayah mulai suka membohongi istrinya, maka secara tidak langsung ketika itu sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Meunyoe inong hana peucaya lé bak lakoe, lakoe mulai kaya hana ragu bak inong, bak watèe nyan ibu ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Maka bèk sulet ngon inong, tanyoe kakak bèk sulet ngon lakoe. Lagèe na ju, lagèe na. Sekecil apapun hal, kecuali na lhèe boh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe. Nyoe nyang lhèe boh sulet nyoe bukon desya, bahkan berpahala bila kita melakukannya. Tapi nyoe kon sulet Nabi, bu. Nabi hana sulet. Nyoe na sebahagian tanyoe kadang-kadang mengatakan Nabi itu pendusta, bohong, na bohong, na sulet gèt bak Nabi. Hana sulet Nabi. Nyoe kadang, ibu, ibu lakèe idin. Gèt, gèt, ibu seulamat bak jalan. Mudah-mudahan jeuet keu pemimpin tanyoe lom singoh. Amin ya rabbal alamin. Gèt, ibu seulamat. Harapkan kepada Teungku bajèe neupiôh. Wah, nyan beutôi. Cit kon nyan. Jumlah sumbangan malam nyoe, RP 1.269.000 rupiah. Basa Aceh, sumbangan malam nyoe, 1.269.000 leubeh. 1.269.000 rupiah. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok-jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah teungoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok teungoh lam syeuruga, ya Allah. Daripada hana. Beutôi tanyoe kon hana tem jok. Hana apa tajok. Ha kan? Ni nyang jak keunoe nyang pancong rukok. Dak jok makanan bak awai dah. Ya. Dah ya. Jadi Bapak Tuan Mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Nyoe kan. Jadi Ibu PJ PW, jadi ngon tanyoe teuk baru lapang tu dah mari. Anai teh orang dak ina tu ni. Ha? Nyan keuh basa Aceh tok keuh. Ilôn basa Indonesia tu gogo ime kena. Tok ati awak kai dua PJ baru ibu kopi. Ayang. Tok keu awak ai wo teugantung. Hah, dah ya. Dah, nyoe. Berbohong yang dibenarkan dalam syariat itu ada tiga. Pertama, sulet, nyoe ingat beugèt bang, adik. Kita pernah terjebak di sini. Na kadang-kadang tanyoe nyoe tapeugah sigoe-goe nyoe sulet lagèe sulet Nabi. Nyoe ingat, meunyoe tak nyak tikeuet Nabi pernah berbohong, kafir kita ketika itu. Nyoe akidah. Ai nyoe sulet gèt, sulet Nabi. Nabi hantom berbohong. Mana cerita Teungku, watèe na sidroe ureueng Teungku lewat di bawah keu Nabi. Kemudian Nabi geuminah bak binéh nyoe, lewat ureueng tuha sidroe jak tanyong, na deuh neukalon nyang plueng bunoe ya Rasulullah? Geujaweueb lé Nabi kon hana, padahai deuh kalon. Tapi Nabi geujaweueb, "Seulama lôn dong inoe hana." Nyan sulet peue beutôi? Beutôi. Seulama lôn dong inoe hana, watèe inoe bunoe na. Hana sulet Nabi. Tak pernah Nabi berdusta, sekecil apapun dusta Nabi tak pernah melakukannya. Ingat nyoe, Nabi nyoe Al-Amin, siddiq, jujur. Nah ya, nah ya. Tapi tanyoe umat na tuléh lhèe boh yang dibenarkan dalam syariat. Pertama, bohongnya seorang istri kepada suami untuk peuteunang até lakoe. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuteunang até peurumoh. Bèk lé, teungoh bagi kupi. Nyoe teungoh bagi kupi, hana pidato-pidato, beuha keuh mana peduli geutanyoe. Hek lôn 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 lôn. Orang lôn di mata si bak kupi ya, mantong kadang, mantong kadang aku. Jadi bagi je lah, bagi je lah. Bagi je. Aduh. Rayeuk teuma angkot nyoe. Ayo, bagi je kupi lah, dandang kalau angkot. Halo. Ni likot eh. La ilaha illallah, sampai mati awak itu kupi. Hana lé ka habéh. Khusus lah kupi ya. Alhamdulillah kali, nyoe kali. Ada. Bohongnya seorang istri kepada suami untuk peuseunang até lakoe. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Lagi lagèe nyoe. Nyoe, nyoe. Sulet inong bak lakoe di bidang pakaian, sulet lakoe bak inong di bidang makanan. Itu dibenarkan. Peue? Congkot. Dua. Gak-gak ni. Dia. Aja. Ha. Sulet inong bak lakoe di bidang pakaian. Contoh. Na kadang-kadang abang lôn mandum ibu, tanyoe sidroe ureueng inong peukateun lagèe peukateun keubeue. Kon keubeue boh. Peukateun lagèe peukateun keubeue, beu-o sôk bajèe barô. Keu meukubang ngon daster até uroe. Jak rumoh khanuri ngon nyan, keumudian jak u lampôh ngon nyan, éh malam ngon nyan. Ka reudom warna. Ji meunyoe ka galak ji bajèe nyan dak teupeuet icok. Nyan biasa ureueng inong nyang na peukateun keubeue kan. Tajok péng bak jih yue bloe bajèe laén, nyoe kon malét nyoe lakoe. Tanyoe ureueng keureuja tamita untuk peuseunang até peurumoh, beugleh peurumoh, tajok péng. Nyan péng icok, bajèe hai bloe. Na cit ka peukateun nyan. Nyoe ka jok péng di uroe, ka bloe bajèe, ka kalon keu bajèe, bajèe tok-tok jak bak khanuri pih nyan, jih éh malam, jih bèk lagèe bèk nini pendek. Ka bloe bajèe di uroe, nyoe pat péng 400. Péng icok, tapi hana ibloe bajèe. Ingat julo-julo tu dah ibu. Ya kan? Julo-julo, julo-julo tapi. Alasan lah. Dah ubah-ubah tu biar habis péng-péng. Kadang tanyoe hai tateun lewat tanyoe meulaboh. Deuh takalon bak keudè mukat bajèe warna lagak siôn meukeunong bak até tanyoe, teuingat nyoe kujok péng bak jih pih hana ibloe. Nyoe bah kubloe ilôn. Neh? Bloe laju tamong u dalam keudè, "Bang, nyang model nyoe, Bang, nyang ukuran double XL, Bang." "Hayeue dak, Bang?" "Lagèe buni padé rumoh, Bang." "Hayeue, Bang." "Saya warna beutimang, Bang." Ka jeuet. Ngon bajèe, ngon tok ulèe, ngon sulop, saboh setel, 700 ribu. Bungkus. Lheueh bungkôh puwoe rumoh, trok keunoe kheun lé lakoe tanyoe, "Ih, kamoe teuh kamoe bloe keu awak nyoe nyang kakak watèe bak jalan seunang that até kamoe, ha." Bah Tuanku beuteurimong, kubitem geusôk, ya Allah, bitem geusôk, ya Allah. Nyan pun hana ka peuduli aneuk dah awak nyoe deh. Jok kalon bajèe. Tanyoe ban tabuka keureutah, keumudian dalam keureutah Quran, ban tabuka, warna pih timang that mirah mandum jih. Pokok nyoe tatok silala ko. Itanyoe kakak paling hana galak keu warna mirah. Umpama, paling tak suka kita warna merah. Karena nyoe ibloe lé lakoe, watèe takalon lagak meulaén i muka, itanyoe ngon lakoe, hana galak kah bajèe, jeuet sulet watèe nyoe. Galak, galak, dak lôn nyoe. Di gampông nyoe hana bajèe gob lagèe nyoe. Walaupun lheueh nyan teuk sabe-sabe tatu, atau tatuka jilbab ngon gob laén. Tok jeuet sabe-sabe, tok jeuet sabe-sabe, mangat peugah teupeu, tok jeuet sabe-sabe, tok jeuet sabe-sabe. Geuh nyan jih. Bèk tapeugah mandum, ka ijok péng bak tanyoe han tabloe, keumudian watèe ka ibloe teuk han tateurimong, teunak-teunak meulakoe tanyoe. Lagèe nyoe bajèe keupeue adok nyoe. Adik dia bilang, "600, kubloe 700, meuhai kubloe ata ka, macam 700, jok bak lôn péng padahai dua ôn meuteumé." Eh, jok aja hana jibloe. Watée lagée nyoe jeuet sulet tanyoe ngon lakoe tanyoe untuk tapeugah galak tanyoe keu bajée. Nah, lagée nyan. Sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan. Biasa lôn sampaikan. Kadang inong tanyoe manok cut. Watée iboh kadang cantik, kadang watée iboh lam peunanji, lam tumon bu tanyoe nyan. Tuwoe tamah sira, watée geutamah sira, le dak geutamah masen tumon bu. Anyoe bang jeuet tameusulet watée nyan. Jeuet meusulet. Pajoh ju biôh-biôh. Teusaboh kuah, kita lauk, nyoe kan ada jauh-jauh kuah, lauk, kita cubit ungkot taculok keunan. Masen tudong. Ban tapeuteungoh, tapeuha lam babah lagée nyan tapasoe meumandang tadi ah. Hai, lagée nyan. Inong nyoe kadang dari jiôh, masen jiôh ayah nyoe, hana that. Mantong ék kupajoh, ho. Jeuet sulet watée nyan. Pakon? Karena inong cit ka hék bak dapu. Daripada tapeugah bak inong tu, buta kan, ngon peue ka buta, ngon tapak gaki, ngon keuneng ka kaboh. Daripada lagée nyan cit ka hék. Maka oleh karena demikian, sebaiknya tanyoe kakak nonton bandum abang, jeuet tameusulet ngon inong, mangat, mangat. Hana habéh lam duku paki, hana habéh tajak bak mon tamé bu ju ilée, bék deuh bak inong tanyoe. Enteuk tinggai peugah keuteupot deuh nyan cit deungon bu ma ai. Laén biana ka peutu'uem yôh ka tamah kuah ai yôh lagée nyan. Supaya bék masen dah. Hargai perjuangan istri kalian, hargai perbuatan istri kalian, pekerjaan istri kalian, insya Allah mereka juga bisa menghargai kalian. Geunya. Nah ya. Dan Teungku, contoh nyan lagée nyan pat Teungku, Nabi. Nabi bu bapak dan bandum pernah bak saboh beungoh watée geuboh ié lé Siti Aisyah. Salah boh Siti Aisyah. Sebab Siti Aisyah nyoe kakak, ya. Geuhnyan tiep uroe geujieb seuh Rasulullah. Nabi cit geuteupeue nyan, meunyoe ka geujieb ié Nabi peue mantong ié. Nyan istilah tanyoe ié kupi lah, umpama ié kupi. Ié kupi umpama kon nyoe kon bak Nabi, oh, nyoe bak tanyoe, mangat taqribul fahm, mangat bagah muphom. Nyoe taboh kupi lakoe. Nabi cit geutinggai biôk ié kupi nyan. Keupeue? Untuk geujieb lé Aisyah. Aisyah selalu meminum daripada seuh Rasulullah. Keupeue? Untuk berkah, tabarrukan, untuk cok keberkahan. Jieb seuh lakoe, berkah. Tapi Nabi, lakoe lôn tunggu, beda. Bék tanyoe jak jieb seuh lakoe nyan cit kon beureukat, teunak. Kon timang dah lakoe nyan. Rukok peue nyang na, itarek tu. Mie jeuet, tanah lapan patoh-patoh pati duduh. Nyan dia jieb tu ni, bak awai dah. Ya. Nabi peue mantong beureukat bak Nabi. Darah beukam Nabi, sahabat geujieb. Oleh beukam Nabi, geujok bak sahabat, sahabat, dan tanya Rasulullah, "Tolong tanam u likot." Jadi, mé u likot. Buka pintu, kuju padang pasir nyan, anoe, kuju, kuju. Keuneuk rôh, keuneuk geurôh darah Nabi, teuingat sahabat nyoe, "Ya Allah, nyoe darah Nabi. Daripada ijép tanoh, kujép ilôn." Ah, wie uneuen hana ureueng, muak-muak. Habéh. Trok u dalam, puwoe teumpat sôk. Ka lheueh kheun lé Nabi, "Ka. Pat tanam bunoe?" Hana bisa tuléh. Nyan sahabat ramé. "Entah tanam bunoe." Inoe kheun. Ka jép. Daripada jép tanoh, kujép ilôn. Darah Nabi, kujép ilôn, daripada jép tanoh. Kheun lé sahabat laén watée nyan, "Ai, najis ka jép." Ilôn boh peue, barang gapeue, pokoknya ada Nabi, lôn keberkahan. Sampai Nabi geukheun watée nyan peue? "Barang siapa yang dalam dirinya terdapat darahku, maka dia akan diharamkan disentuh oleh api neraka." Baru keu watée nyan teuhah bak sahabat laén, "Pakon kon lôn, pakon kon lôn." Bunoe ikheun. Jika lagée nyan jih, juga na leubeh keu pakon kon tanyoe. Dari dilée. Nah ya, kan? Tadi Siti Aisyah tapi keuchik, ha. Tapi geutinggai. Bak saboh beungoh hana geutinggai. Hana geupeuleueh-peuleueh blah lé Nabi. Geuchik. Chik. Aisyah ka lét lôt inan. Kok hana geuduek-duek padang. Chik, chik, chik. Kalau nak, ih, habéh. Ha, geuteun lé Aisyah geuduek keu Nabi, "Ya Rasul, Pakon Aisyah, peuduek lah." "Bèk Aisyah, uroe nyoe bèk tajép seuh lôn." Meugeumoe Aisyah. Aisyah hana meuteumé jép seuh Nabi geumoe. Kon lagèe tanyoe. Lôn oh ya Rasulullah, bèk, pokoknya bèk jép lôn, pokoknya oh ya Rasulullah, ka geukarat lé Aisyah watèe nyan, akhirnya Nabi memberikan. Nyoe lagèe nyan, ha, geucok lé Aisyah geujép, lagèe nyan geujép, jiteubiet balek u luwa. Kon saka teuboh sira. Kiban itu? Na beungèh Nabi? Tidak. Bahkan Nabi menyembunyikan kesilapan Aisyah. Ini ciri seorang laki yang baik. Maka tanyoe sigoe-goe silap, kadang-kadang eunteuk lakoe inong tanyoe, eunteuk kadang iboh campi le, tanyoe kadang-kadang eunteuk kon luka pruet, bak operasi, bak taujoe keu ureueng gulèe. Peuteun, bèk pajoh, bèk tadot laju. Maka teupeue bak operasi keu ureueng cit ka keuneuk poh lôn, lam burak ka keuneuk poh lôn. Jadi nyoe ka mulai ya. Bèk, kadang silap inong tanyoe. Jangan ji, boh yue, oh keu ureueng hana bisa lôn pajoh, boh kuah biôk tamah ie lé nyan. Biasa dong. Biasa dong. Na kadang-kadang kupi, kadang-kadang lheueh iboh lé inong tuwoe cawoe, peuduek ateueh lamari nan, tanyoe ban tajép jih, tuwoe tajép, tuwoe cawoe, nyan pih jeuet keu buet kadang tanyoe agam. Hana ka cawoe kupi. Ka cawoe hai, cawoe kupi hai. Ka deuh iboh cawoe hai. Kit mati. Bèk lagèe nyan, eh. Nabi geupeurunoe kon lagèe nyan. Meunyoe ngon inong nyan teubeutôi jih kan, pekerjaan membina rumah tangga itu meudua-dua. Kon sidroe-droe. Makanya lam rumoh padum meudua-dua jih. Tapi inong nyan paling sayang keu tanyoe. Inong nyan tamè u blang. Woe dari blang leuho eunteuk inong tanyoe cit bak dapu. Ibu-ibu meunyoe jak u blang, woe cok uroe. Lakoe tanyoe item tulông bak dapu. Apa? Hana. Nyoe tanyoe jih. Yo kalau. Maka lagèe nyoe, nyoe keu jih bang udép, oh. Nah, ya. Yang pertama, bohong seorang istri kepada suami untuk kesenangan hati peurumoh jih dan bohong seorang, dek nyoe hana paih nyoe. Habéh u luwa jih ka toh jih. Dia tinggai ungkot mati. Hidup di luwa nyan. Ka lôn peugah. Cuba deh peugah di ureueng. Lôn pitelak silong kalon. Cit lagèe nyan, ku pergi. Dah main tengah i, conggot. Oh, dia. Cuba peugah. Ha, nyang berupa. Ha, lagèe nyan, di nan. Makasih. Dah ya. Yang kedua, bohong untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Oh my God. Hei, hei, hei. Bohong untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Geutanyoe jih, sulet gob nyang teungoh meupaké dua droe, jeuet tadong teungoh, untuk tapeugét, nyoe jeuet takicu-kicu, tameugeulé. Pakon makcik meupaké, makcik? Oh, bagi ajam tampôh, na utak, na akai, turi tuha dan nyang jih. Jak ma keunoe, ikah pakon ka meupaké, makcik, ah. Mao gagah. Ujoe ka piké lé, jadi piké si kaya mangat-mangat dan keuloe luah, laisa gawat. Ipakak kutu tuah ju, urusan kaya urusan 24, ni gesé lom. Ha? Hai, nyoe tadong teungoh lagi kiban cara, jak keudéh, peugah jih bak jih. Makcik, kalau lôn meurumpok ngon jih, makcik, peugah menyesai dak meupaké ngon makcik. Padahai hana menyesai. Menyesai dak meupaké ngon makcik, makcik, nyoe lagi nyoe, nyoe macam itu, gajah guda. Ah, jak ma keunoe, peugah makcik menyesai. Meunyoe teukeudi meurumpok ngon kah, seulakée meu'ah jih bak kah. Akhirnya tu hotel meurumpok dua-dua, kan dua lakée meu'ah. Nyoe makin rayeuk dua-dua, dua kali aja. Eh, cit u luwa mandum. Nyoe nyan ka deungoe. Ilôn hana bisa kuton lagi nyoe, cok ilée, nyoe ka tu, kuang kok ka deuh. Tu. Nyoe tu, nyoe tu. Na ikrar, nyoe na ikrar. Nyoe habéh u luwa, habéh u luwa. Agak nyoe, nyoe patéh lôn keu ni keu payah. Eh, oh, u luwa. Duduk dalam tu. Ha, lagèe nyan, lagèe. Ha, lagèe. Tadi nak kata nyan, jadi yang pergi dalam i dapat tahu tiga cit. Dah ya? Dah ya. Untuk memperbaiki orang masyarakat ini boleh kita berbohong. Jeuet tameutuléh. Umpama tem sukses meupaké ngon caleg jeuet tameutuléh. Nyoe tem sukses, hana habéh bagi péng. Caleg lalu kon bagi wah. Mati. 20 juta ureueng punya péng maka. Dua aneuk meundeungoe suara, dua tu gitu. Urak apa habéh péng. Dia tak damong dia tadong tengok. Peugah bak caleg. Habéh bang bagi awak ngon khianat bang. Ulôn teupeue lom bang, padahai hana habéh jih. Untuk tapeugét, untuk tapeugét. Jeuet tameutuléh. Untuk memperbaiki dua orang bersengketa, boleh kita berbohong. Tujuannya apa? Supaya mereka baik, tak memutuskan tali silaturahmi yang mafasidnya lebih besar di kemudian hari. Nyang keulhèe, toh sulet nyang gèt, sulet nyang meupahala tanyoe untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Yang di mana ketika itu nyawa nyoe ibu bapak kon trok bak hat tapi jih keuneuk ipoh. Contoh, na ureueng aneuk muda iplueng lam rumoh tanyoe. Ilakèe tulông bak tanyoe, "Bang, bang, tulông lôn, bang, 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 tulông lôn, bang." Aji, meutam di teumpat ék. Ka trok ureueng likot nyan, deh. Nak kalon si jam nyoe plueng-plueng keunoe. Pakon, bang? Na teukudak takui. Peue masalah, bang? Boh pisang wak lôn saboh titi habéh baju. Saboh titi pisang wak keunoe takui. Nyan jeuet tapeugah ju, kan tamah hai plueng. Walaupun nyoe untuk tacok tamé kantor desa untuk tapeuaman. Sulet lagèe nyoe dibenarkan. Lagèe awai di darurat militer nyan dengar nyoe. Dak ureueng agam sini? Ndak ada, Pak. Apa ndak ada? Sumpah. Mai pada cai mai dalam itu. Ni lagèe meungah bak biasa, awak nyan leh na tuléh awak leh na. Kok nyan muka-muka kau payah dah mari, pada nyoe rahsia, oh. Nyoe ka dibuka, nyoe aneuk muda. Lôn mah susah nyang gua tu. Eh? Nyoe, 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 nyoe. Itu sampai awak tanyoe. Awak tanyoe meuninggai watèe nyan na nyang hana salah meuninggai watèe nyan. Mudah-mudahan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Rabbal alamin. Syedara-syedara tanyoe nyang meuninggai nyan, mudah-mudahan beugeupeuampon desya lé Allah Taala, baik dari pihak tanyoe GAM maupun daripada pihak TNI. Kon peulaén, syedara tanyoe mandum. Prang sabe-sabe tanyoe. Bang ngon adék, ureueng gampông ngon ureueng gampông, ngon nyan tameuprang sabe-sabe tanyoe. Tameulakèe ngon Allah Taala, beuampon mandua ju geuh nyan. Laén paki untông, laén paki. Kok jih syedara, kok nyan syedara. Laén paki, timbak awak na beudé makin mangat ni. Tanyoe meunyoe tamupaki ngon syedara tanyoe bandua teubeutôi han tamong nuraka. Bandua, al-qatil wal maqtul finnar, kheun lé Nabi. Nyang tak ureueng keunong tak, nyang poh nyang keunong poh bandua lam nuraka. Nyoe paki syedara sama-sama tanyoe, keu lagèe nyan. Malah paki cit teungku lôn, bak kuteupeu lôn, lôn hana watèe nyan. Jadi, hana jadi-jadi, tameulakèe ngon beuampon desya bak Allah Taala, semoga beliau-beliau nyoe geutempatkan lé Allah Taala dalam surga-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi untuk memperbaiki, untuk tasöm ureueng watèe nyan jeuet tanyoe meutuléh. Jameun PKI uroe nyan mita-mita dan mita-mita teungku ah. Teungku ka teungku nyoe? Hana ba. Ha, geuh nyan. Daripada icok mai, di, kon di tanyoe inoe kan. Abuya Bantakia, bi, kon ulama-ulama mandum na. Itu musibah terbesar bagi kita ketika itu. Ulama jinoe saboh-saboh, macam lagèe nyan, kiban tapeugah. Allah sayang kepada mereka, maka lagèe nyan geujok lé Allah Taala. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi, sulet dalam keluarga, sulet dalam gampông, dak jeuet nyoe tapeukureueng, bahkan nyoe bisa tapeugadôh untuk menenangkan hati tanyoe. Nyang keulhèe, peue teungku? Tapeugadôh sifeuet tundék. Kalau bahasa kamoe tundék, inoe bingkeng, bagah beungèh, peue nan ni? Bagah beungèh. Yo, bagah idap. Mirah mata ayah dah. Bagah beungèh, hanya peukureueng di ureueng. Sebab pakon, nyoe ibu-ibu, meunyoe keuneuk kalon paki wajah ahli neuraka, kalon bak ureueng nyang teungoh beungèh. Nyang keunan beuntuk wajah ahli neuraka. Abang-abang, meunyoe takeuneuk peudeuh tanyoe ahli neuraka, ah, beungèh. Ureueng ahli neuraka karena tak sanggup menahan azab, merah matanya, keulabé muka, ibeudôh urat takue. Nyang keunyoe gambaran daripada orang yang marah di ketika hidup di dunia. Makanya meunyoe beungèh lakoe nyoe bak tanyoe, seungab ju, teuingat nyoe, ai ahli neuraka, ya keunan. Nyan gambaran daripada penduduk ahli neuraka. Maka jih dak jeuet beungèh nyoe peukureueng, beukam dalam peugah. Meunyoe teungoh beungèh kiban teungku, a'udzubillah baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tanyoe beungèh bak lakoe. Peugah ju lakoe tanyoe. Lakoe iduek tanyoe. Kheun baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Jak bak dapu, a'udzubillah, jak lam kama, a'udzubillah. Nyang gob tanyoe teungoh mupake, a'udzubillah, i gob hai dikeue tanyoe mupake. Oh, yakin a'udzubillah rumoh nyan itu. Padahai tanyoe teungoh dak indah jih. Tanyoe bang, tanyoe cit teungoh beungèh keu inong, beungèh keu aneuk, beungèh keu soe mantong. Su'um dada tanyoe, mirah muka tanyoe, kiban tubu. Kheun, a'udzubillah. Hana ipatéh, tueng iseumayang. Hana ipatéh, tueng sigoe teuk. Hana cit ideungoe, sigoe teuk. Hana cit ipatéh, suet siluweue, suet bajèe meureundam di lam bak ie. Insya Allah ngon demikian lapang leubeh. Ka ijo beudôh. Nyan hana beungèh lé. Inong teungoh hilap jak dot tanyoe. Taplueng tanyoe tajak bak dapu. Tasuet bajèe, suet siluweue, reundam ju tuboh tanyoe lam bak. Poh-poh ie na. Brr, brr lagèe nyan. Inong jak sucok tanyoe keunan. Ikeuneuk dot tanyoe ikalon lagèe nyan teukeuen ni. Ikalon dua laén ka hilap. Enti ka ijo beudôh. Cok ija dok, jauh sama inong nyoe ikalon keu ijo. Ijo. Leupie. Mana lagèe nyan cara ai? Nah ya, amarah, amarah itu ditekan sedikit, tekan sedikit, insya Allah. Nah, kalau amarah tanyoe ka gadôh, ghadab kita marah, sifat pemarah kita sudah hilang, maka berganti dengan kesabaran. Saba tanyoe, Bang, saba. Meunyoe iduek lôn lé inong lôn saba Teungku, meunyoe hana kita tapeugah saba, Bang. Saba tu. Dilèe na sidroe agam, masa sahabat Nabi. Sidroe sahabat, tapi iduek lé inong meujak meulapor bak Khalifah Saidina Umar. Tapi keunong duek, uteugai magét inong. Nyang meulapor bak ureueng tuha, tanyong bak ureueng tuha, "Pak, tulông lôn Pak jeuet pakon, lôn bandum meukawen ngon inong lôn mantong." Kemudian ureueng nyan biasa-biasa mantong, leulahé aneuk nyoe Pak, ilak burung, Pak, ai teumeupeue piôh peugah haba sabe, lôn tapi keunong teunak Pak. Jadi ka lheueh lapor bak wali kah, ka lheueh Pak, wali-wali keunong teunak. Jadi kiban na peundapat bapak-bapak, mereka lagèe peurunoe, hana kuteumé peurunoe, Pak, a lôn kheun bèk itambong. U lôn kheun ék ikén jih. Jadi kiban Pak, nyang meunyoe na peundapat bapak, meunyoe bak lôn lagèe nyoe meutuwah, apui bèk tareugam tutong jaroe. Mana jitu peuleueh ti muphom cre. Aneuk muda nyoe muphom i. Meunyoe cre Pak, hana payah geutanyoe apak lôn keudeue. Nyoe peundapat bapak supaya bèk cre, meunyoe cre mudah that Pak, ilôn teuingat lôn keu aneuk nyan, meunyoe lôn cre pasti keuadaan aneuk lôn. Kon nyang peundapat laén, oh, na ureueng peugah lé dohai lé, hana kita nyang keunyan, oh, saya saboh. Akhé, akhirnya cok kesimpulan, aneuk muda nyan jak meulapor bak Khalifah Saidina Umar. Meudakwa ngon inong jak meulapor bak presiden. Bak Prabowo nyang meulapor. Trok bak rumoh Khalifah Saidina Umar, geutok pintoe, ikeuneuk geutok pintoe meungadu tahi. Mupake ngon inong. Khalifah Saidina Umar pih teungoh itutuah cit lé inong di dalam. Meuteun dapah aneuk muda, ha. Takeuneuk gadu iduek lé inong di dalam pih teungoh keunong duek, hana peue tagadu. Akhirnya balek aneuk muda nyoe. Meukhalifah mupake. Meukhalifah sigoe-goe iduek lé inong. Khalifah iduek sigoe-goe lé inong. Makanya tanyoe teungku-teungku nyoe bang-bang tu. Dek nyoe pikir sigoe-goe kamoe teungku hana iduek lé inong, iduek jih. Teulayak jih kamoe bak sagoe na teuduek. Keunan lagèe mi keunan bureh. Cit lagèe nyan kamoe. Maka kamoe hana turi-turi dek gok jih kamoe pake teungoh malam. Rak-rak-rak beungoh. Na kamoe pake teungoh na abéh-abéh. Lagèe nyan. Bèk teupeue goe. Hana karu-karu dah. Beungèh-beungèh jih. Pakriban beungèh, manusia biasa, serba kekurangan. Tapi teupeue inong tanyoe kureueng, tanyoe tukang toh. Keunan-keunan jih. Ya. Keuneuk geutok pintoe Khalifah Saidina Umar pih teungoh ipake lé inong di dalam. Lakèe, woe aneuk muda nyan, trok bak pintoe jurông Khalifah Saidina Umar teubiet. Lagèe masak di dalam geurang teubiet. Kalon na ureueng peulikot rumoh, geuwoe Saidina Umar. "Oi, hawa!" Kheun aneuk muda nyan, "Hana jadeh Khalifah." "Peue masalah kah?" "Peue masalah? Sama masalah di dalam lagi." "Peue masalah di dalam?" "Masalah iduek di inong kah?" "Keunoe jak." "Kau hana peue, keunoe." Aneuk muda nyan kayôh. Nyang peue ibalah bak lôn kadang tu. Nah, duek. Jih inoe, inoe duek. Gèt Khalifah. Peue masalah kah? Peue masalah kah? Ada saudara mai. Masalah iduek di inong lagèe Khalifah nyan cit. Meunoe meugadoh Khalifah, Khalifah pih teungoh iduek, lagèe kugadoh, saban cit mita keunong duek lôn dia. Pak ka teupeue lôn keunong duek? Mapeue bak kuteupeu cit jeulaih kudeungoe tanyoe kudong. Aneuk muda, meunyoe jeulaih ka deungoe aneuk muda watèe idop lé inong lôn bunoe, na kuteupeue keubalah tu? Hana khalifah. Na kuteupeue? Hana khalifah. Aneuk muda, nyoe juga pelajaran lagèe gata aneuk muda. Pakon hana lôn seuôt, pakon hana lôn balah dot inong lôn, le that jasa inong lôn bak lôn. Jih nyang tukang peukeumah teumpat éh lôn, jih nyang tukang peumanoe aneuk-aneuk lôn, jih nyang tukang peuduek bu lôn, jih nyang tukang boh ie lôn. Mandum dia, sebenarnya itu bukan kewajiban dia, tapi dia mau melakukannya. Sigoe-goe idop lôn, hai jatuh. Kon cit, ya Rasulullah, cit, cit. Mereka apa cit? Kon lôn idop cit. Tun. Sabar. Ka tiep uroe khalifah, tiep uroe sabar. Lagèe nyan. Hai cit khalifah, lagèe idin sabar khalifah, ha? Sabar berarti sabar. Idop lé inong sabar. Jadi, pelajaran daripada khalifah Saidina Umar meunyoe inong sebab na, lakèe meu'ah bang malam nyoe, lakèe meu'ah gata. Na kadang tanyoe lakoe tateumé inong, oh, hana teumé tapeugah haba nyoe. Na, cit jih inong. Hana deungoe tanyoe cit haba jih tu tadeungoe. That dikarat, hana brôk bu. Maka meukarat tanyoe lakoe, ingat geutanyoe. Bloe ndak saboh. Kon péng nyoe kamoe peureulèe teuk bayeue utang jih, jih utang keu meu-eu gohlom. Jih, sudah jih. Teupaksa tabloe dah karu, meu-eu na jadi. Kon na. Jadi nyoe bang meunyoe na posisi inong tanyoe lagèe nyoe bang, jalan keluar satu-satunya tak lain sabar. Deungoe tu. Nyoe ibu-ibu deungoe bukét. Oh, berarti Teungku jeuet ladôt lakoe Teungku. Beusabar ngon lakoe. Inong ka trép, aku mita masalah nyoe Teungku. Nyoe woe inong tu rencana ku hayak jeuet lakoe. Jadi lé, nyoe ingat dah. Nyoe ibu-ibu nyang teuga ladôt lakoe beuingat. Dilèe juga ada seorang ulama menikah, kemudian bak watèe nyan jih sabé keunong dot, yang akhirnya dia mengadu kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe inong lôn, ya Allah. Meunyoe lagèe nyoe inong lôn, lôn seurah bak Droeneuh, ya Allah." Akhirnya, geulanteue di luwa, itamong u dalam. Angoh iju. Bèk awak nyoe pike meunyoe ka hék dak kamoe saba, kamoe ék, kamoe teuk. Karena as-sabiru haddun, sabar itu ada batasnya. Kadang sebahagian awak nyoe galak, awak nyoe bahkan bangga kalian, suami kalian takut kepada kalian. Tanpa kalian sadari, semakin takut suami kalian kepada kalian, ternyata semakin bebas kami di akhirat nanti tentang tanggung jawab terhadap kalian. Leupah kamoe di akhirat nyoe. Meunyoe kamoe yo keu awak nyoe, meunyoe kamoe yo keu awak nyoe, glah kamoe di akhirat nyoe. Mangat kamoe jaweueb nyoe. Watèe awak nyoe tamong nuraka tuntut keadilan, hôi kamoe keunan, "Bang, nyoe inong bang, bang." Jih hana seumayang bang, nyang keu ka hék kuyu. Ah, lôn kheun dari kamoe malaikat trép that, udép uji malaikat kusaba, malaikat Tuhan geuteupeue that, oh, hadeup dah udép nyoe malaikat. Jeulaih dah malaikat. Jadi meunyoe ka lagèe nyan malaikat, nyan hai deungoe nabi lôn nyan, lôn keuwajiban lôn peutrok malaikat. Oh, ka jeuet lagèe nyan. Glah lakoe teungoh di akhirat, masuk surga suami ketika itu tanpa mempertanggungjawabkan istrinya. Jangan bangga kalian suami takut kepada kalian. Itu sama artinya kalian ingin membebaskan kami di akhirat nanti. Makanya ibu-ibu kakak rombongan Bandung, meunyoe na tanyoe lakoe dan sekretari tak duduk, nyoe woe inong duduk peugah bak lakoe tanyoe. Nyoe woe inong duduk bèk lé takut-takut keu tanyoe keu lôn, boh. Gèt-gèt jih. Supaya mangat deungoe. Saya kira sama-sama dalam neraka, sama dalam syurga lagèe nyan. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ka meunyoe sulet gadôh berganti dengan kejujuran, sekecil apapun masalah tetap tanyoe harus dijujur. Kemudian bak watèe nyan ibu bapak, meunyoe teutuléh sombong gadôh berganti dengan tawadhu. Ini dinamakan dengan tahalli. Di ketika nyoe keu ibu bapak rombongan Bandung, kita akan sadar bahwa yang namanya tajalli, merasa bahwa hidup kita dikontrol oleh Allah. Tak ada tempat yang bergantung selain bak Allah dari kebahagiaan batin ketika itu pada dasarnya sudah kita temukan. Meunyoe lagèe nyoe batin lam saboh keluarga bang, pada dasarnya kita sudah menemukan kebahagiaan hidup di dunia. Hidup di dunia, bahagianya tak lain adalah ketenangan batin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala geupeujeuet tanyoe ibu bapak beuteunang batin, beumangat até, baik lam rumoh tangga maupun di dalam bermasyarakat adanya. Mangat até lam beugotong royong, mangat até lam masyarakat saling bantu membantu dalam keadaan batin tanyoe tenang. Insya Allah ngon demikian dunia dan akhirat kita juga akan bahagia nantinya. Alhamdulillah ya Allah. Nyoe ibu bapak tuan bandum malam nyoe. Jadi, nyoe ka sijeuem siteungoh lôn tuan dong, leubeh sijeuem siteungoh, leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh até, nyoe lôn lakèe meu'ah bri tan meu'ah. Ka ibu bapak apa meu'ah? Ha, tameudoa biôk nyan tawoe jua na peutakarat di uju-uju nyoe.